lo que está declarando ahorita son declaraciones. Todavía no hay esto. Com vocês, então, professor Nando. Can you hear me? Yeah. I just said that my wife Valeria, who's here, and I are very pleased to be able to join you for this most significant event at the invitation of our friend Celso Amorim. Though our concerns here are far broader, I'm sure that all of us have in the back of our mind the striking problem of democracy in Brazil. We cannot overlook being concerned with the person who should by rights be the next president of Brazil. I had the privilege 20 years ago of meeting Lula before he was elected, spent several days with him, was very much impressed, and have retained those impressions over the years. Our concerns, as I said, are far broader, and I'll turn to that. There is now, of course, considerable concern about the state of democracy in much of the world, very realistically. We don't have to look very far from where we're meeting to see a striking illustration. There are others quite a distance from here. One is the election that just took place in Sweden a few days ago. It extended a pattern of recent years in which the centrist institutions have seriously declined or collapsed, and extremist parties of the far right have gained, all of which evokes grim memories, certainly of someone my age can remember the 30s all too well. The ominous results in Sweden are generally attributed to recent immigration and the bitter reaction to it. That is the routine interpretation of similar phenomena over much of the world. But it's much of the West, certainly. But it's useful always to be wary about conventional wisdom. And that turns out to be true in this case as well. There was a very interesting study that just came out by five prominent Swedish economists, which reveals a deeper reason for the gains of what had been a small xenophobic far-right party with neo-Nazi roots. Their study shows quite convincingly that the sharp increase in votes from the far right came from sectors that had little contact with immigrants, but that had
suffered the effects of the neoliberal policies of the Swedish government in recent years. People who had been left out as inequality sharply rose, and who felt, quite rightly, that they had been abandoned by the political organizations. Very much the same is true in neighboring Finland. There, a radical right party made gains shortly after painful spending cuts by the government. This is a country with only minuscule amounts of immigration. Immigration is not an issue. And actually, similar conclusions hold for the United States, for Britain with regard to Brexit, and in fact, much more generally. The deep recession of 2008, with its catastrophic impact on the general population, I'll now quote, peeled away the facade and revealed an anger that had been building for decades. I'm quoting the chief economist of one of the world's major financial firms, who added that the crisis was horrific, but its legacy pushed us over the edge in terms of the discontent, which had been building for decades, ever since the onset of the neoliberal assault a generation ago. And people who are cast aside by social and economic policies and who see a bleak future for themselves and their children quite naturally feel resentment and anger and fear. And it's also all too easy for such feelings to be transmuted into a search for scapegoats, commonly those who are even more vulnerable. Now, that's particularly true among populations that have been atomized by policies that are aimed at undermining the social order, policies guided by Margaret Thatcher's famous maxim that there is no society, only individuals. It's incidentally her unwitting paraphrase of Karl Marx, who bitterly condemned the authoritarian rulers of Europe for trying to turn society into a sack of potatoes, an amorphous mass of isolated people who confront concentrated power alone. That a crisis of democracy should result from this is hardly a surprise. And pursuing these thoughts further, we may recall that the neoliberal policy term was adopted in the wake of another perceived crisis of democracy. That phrase, in fact, is the title of an important publication by the Trilateral Commission, its first publication. This was in 1975. It's a group of distinguished liberal internationalists drawn from the three centers of capitalist democracy, Europe, Japan, and the United States. And the crisis of democracy that they perceived was that the popular activism of the 1960s was bringing too much democracy. Normally passive and obedient parts of the population were organizing, entering the political arena to advance their demands. The young, the old, women, workers, farmers, in short, the general population, who, according to liberal democratic theory, are, I'm quoting now, ignorant and meddlesome outsiders who must be put in their place as spectators, not participants, while the intelligent minority of responsible men rule in the interests of all. Actually, I'm quoting the most renowned US public intellectual of the 20th century, Walter Lippmann, quote, Wilson Roosevelt,
Kennedy liberal, quoting his what are called his progressive essays on democracy. The American rapporteur in the trilateral study, Harvard University professor of the science of government, Samuel Huntington, he reminisced nostalgically about the days when, as he put it, President Truman had been able to govern the country with the cooperation of a relatively small number of Wall Street lawyers and bankers, so that true democracy flourished, no crisis. But that was before the activism of the 1960s that threatened to shatter these comfortable arrangements. Well, the remedy to the crisis of democracy, the scholars concluded, was what they called more moderation in democracy, and much harsher conditions on what they called the institutions responsible for the indoctrination of the young. The schools, the universities, they were simply not doing their job. They were failing to train students in good order, passivity, obedience, silence. That's on the left liberal side of the spectrum. On the right, similar concerns were voiced, but in far harsher terms than these. The business world felt under severe threat by militant labor actions. Young workers were demanding not just benefits, but even more control of the workplace. The Lordstown strike was one example. And declining rates of profit exacerbated these fears. That's a large part of the background for the abandonment of what was called the regimented capitalism of the post-war period. It's called in Europe the Trente Glorieuses, in the United States, the golden age of capitalism, with the most sustained growth in history, and relatively egalitarian growth, offering opportunities that were being exploited by the ignorant and meddlesome outsiders, who are supposed to be spectators, not participants in the political process. And a very natural response to these dangers was to shift policy to business-friendly policies, adopting the religion that the market knows best, borrowing the withering condemnation by former World Bank chief economist, Nobel laureate Joseph Stiglitz, who was one of the few dissenters to the new orthodoxy. Well, from the perspective of the designers of the system, the neoliberal programs, they were led by the United States, but very soon adopted elsewhere, these have been quite successful. A tiny percentage of the population has enjoyed spectacular gains, while the majority stagnated or declined. The US government also changed the rules of corporate governance in ways that allowed executive compensation to soar by 1,000% since 1978, while real wages, the actual wages adjusted for inflation for non-supervisory workers, have actually declined since 1979, since before the Reagan-Thatcher onslaught began. The financial unions have been subjected to bitter attack, important way to turn society into a sack of potatoes. There's been a combined offensive of the state and private capital, closely linked, of course. Financial institutions have exploded in scale, also changing very sharply in their function. They changed from serving the real economy to speculation, risk,
They actually reached 40% of corporate profits in the United States before the 2008 crash, for which they were largely responsible. Deregulation led at once to financial crises beginning in the Reagan years. Each one is more severe than the last. But that's no problem at all for the perpetrators, who are handsomely rewarded, handsomely supported by the taxpayer. That's not just the highly publicized bailouts, which actually greatly angered the population, but also by more subtle means which aren't easily perceived, such as access to cheap credit, inflated credit rankings, the knowledge that you can take risky transactions which are high profitable with no concern, all because of the tacit government insurance policy, what's called too big to fail, so you can do what you like. Actually, the IMF had an interesting study of the six largest American banks a couple of years ago, in which they concluded that virtually their entire profits derived from the tacit government insurance policy. The socioeconomic achievements have been accompanied by doctrinal constructions that are of considerable moment. And to see how far elite ideology has shifted to the right during the neoliberal years, it's useful to look back to what was considered conservatism, deep conservatism, a few years earlier. For example, the views of President Eisenhower. I remember very well in 1952 when he was elected, I and my friends thought that was the end of the world. This ultra-reactionary is coming into office. Well, here are some of his views. Eisenhower declared, I'm quoting him, "I have no use for those, regardless of their political party, who hold some foolish dream of spinning the clock back to days when unorganized labor was a huddled, almost helpless mass. Only a handful of unreconstructed reactionaries harbor the ugly thought of breaking unions. Only a fool would try to deprive working men and women of the right to join the union of their choice. Should any political party attempt to abolish Social Security, unemployment insurance, to eliminate labor laws and farm programs, you would not hear of that party again in our political history. There's a tiny splinter group, of course, that believes that you can do these things. Among them are a few Texas oil millionaires and an occasional politician or businessman from other areas. Their number is negligible and they are stupid." That's conservatism in the 1950s. Well, they may be negligible in total numbers, but they're far from stupid, and their triumph is quite impressive, including both of the major political parties in the United States, and indeed much of the intellectual culture quite broadly. Today, Bernie Sanders is described as a revolutionary, radical revolutionary, far off the political spectrum, for voicing beliefs that Eisenhower would have found so normal that you hardly have to say them. Tell us a lot about the neoliberal triumph in the intellectual, political, economic domains. The achievements of the neoliberal economy greatly impressed elite opinion. That included, crucially, the economics profession, which hailed the what they called the Great Moderation, and very confidently assured the public that recessions are a thing of the past, and now that sophisticated market theories from the University of Chicago and elsewhere are able to keep inflation under control and to ensure steady growth. Admittedly,
for a tiny percentage of the population. The master of the economy, Federal Reserve Chief Alan Greenspan, was actually called Saint Alan, regarded as one of the great economists of the ages. That was before the whole structure collapsed in a shambles that would have become probably worse than the Great Depression had not very drastic actions been taken to rescue the economy. Well, while he was still basking in glory, St. Alan instructed Congress that his success in managing the flourishing economy was based on what he called growing worker insecurity. As he explained, workers are so intimidated that even when formal employment is low, they're afraid to seek better wages and benefits so that there's no inflationary pressure. And though this is not mentioned, profits can be sky high. I should say that in the English language, the word profits has become a four-letter word, which you can't pronounce. There's a euphemism that you use to replace it. It's jobs. So when somebody, politician, says, I'm working for jobs, that's, you have to translate that. Well, that was, St. Alan gave those instructions during the late 90s. That was a temporary boom, soon led to a bust, though nothing like the crash of 2008. As you know, it was caused by predatory lending for homes and complex financial instruments to obscure the sheer robbery, all thanks to deregulation, which in fact was pursued by the liberal economists, Larry Summers of Harvard and others. When the crash came, Congress passed legislation that had two parts. The first part was to bail out the perpetrators, those who were responsible for the crisis and ended up richer, more powerful than before. And the second part of the legislation was to help the homeowners who were devastated by the crash. And it's important to remember that for most of the population, home ownership is the source of personal wealth. When you hear about the stock market rising now, the wonderful economy, that's a small percentage of the population. For most of the population, it's homes. They haven't reached anything like what they were before the crash. And for African Americans, it's actually down to approximately zero in wealth. And that's not in the headlines, but that's in the background. Well, those were the two parts of the legislation. Anyone who understands the logic of modern capitalism can predict easily which of the two prongs was implemented. It was a giveaway to Wall Street executives, to quote the bitter condemnation by the Special Inspector General of the bailout program, Neil Barofsky, who was appalled at the way a policy was implemented given the legislation. But again, quite predictable in the age of savage neoliberal capitalism. Well, the consequences of all of this may not be known in detail by the ignorant and meddlesome outsiders, but they can readily grasp what's happening. In the United States, their anger and resentment has made them easy prey to a confidence man who pretends to be their defender against the hated elites, but meanwhile provides cover for policy decisions that undermine them at every turn. It's quite amazing to watch. If you look at it in detail, it's impressive. Now, the prime example of this is the most prized achievement of the Trump administration, the tax bill that Joseph Stiglitz accurately called
the US Donor Relief Act of 2017. The bill lavishes huge gifts on the very wealthy and the corporate sector, virtually nothing for anyone else, and it brings an extra benefit. It creates a huge deficit. And the purpose of this was very cheerfully explained by the architect of the program, Paul Ryan. To deal with the deficit, he explained, it's necessary to sharply reduce the meager social spending for the general population, health, education, food support for the poor, other such irrelevancies of the neoliberal era. Important to note as well that though the United States is by far the richest country in history, enormous advantages in social justice measures among the OECD countries, the rich countries, it ranks way down at the bottom, along with Greece and Turkey. Well, the growing worker insecurity that Greenspan lauded as the basis for a healthy economy is enhanced by the nature of employment in the neoliberal period. Increasingly, the economy is designed to create a precarious existence, to create a new precariat, as the growing mass of victims are sometimes called. It's an interesting recent study by two prominent labor economists, Lawrence Katz, Alan Krueger. They find, I'm quoting them, that 95% of the employment growth in the US economy from 2005 to 2015 appears to have occurred in alternative work arrangements, part-time, temporary, irregular, few employer commitments, individual arrangements. All in all, a fine way to reduce society to a sack of potatoes, but also a toxic mixture that can erupt in dangerous ways, as we're seeing throughout the world. Well, the beneficiaries of the neoliberal reaction commonly call themselves libertarians. It's a phrase that would have impressed George Orwell. In practice, that means cutting services for the general population, while huge subsidies are lavished on agribusiness, finance, energy, other major industries, sometimes directly, sometimes indirectly, so they're not so easily seen. So take, for example, Amazon, which just became the second $1 trillion corporation after Apple. It had already benefited greatly from exemption from sales taxes. And the business press now reports, I'm quoting them, that Amazon uses 2% of US electricity at sharply reduced rates, following a long US tradition of shifting costs from businesses to poor residents who already pay about three times more of their income on utility bills than do wealthy households. That's called libertarianism. Concentration of wealth, enhancement of corporate power, translate automatically to decline of democracy. The means are too familiar to review. Research in mainstream academic political science reveals that a large majority of the population of voters are literally disenfranchised. Their own representatives pay no attention to their views. They listen to the voices of the donor class. And furthermore, it's well established that elections in the United States, the prime democracy of the world, elections are pretty much bought. Electability, hence policy, is predictable with remarkable precision from the single variable of finance campaign spending. From that alone, you can predict electability almost perfectly, both for the executive and for Congress. And that's a bare beginning. Legislation is commonly
shaped by corporate lobbyists, well represented, in fact, often written by them, while representatives who sign the legislation have their eyes on funding for the next election. In Europe, in many ways, it's even worse. A combination of austerity policies and flaws in European Union governance exacerbate these problems. It's no secret that the basic socioeconomic policies of the EU are set by the unelected Troika, European Commission, Central Bank, and the IMF, of course, with the northern banks looking over their shoulders and making sure it comes out the right way. And the resentment against formal democratic institutions comes as very little surprise. Well, to conclude, there are, however, many bright spots that relieve the general malaise. All over the world, lively, energetic, popular movements are arising, working hard for a sharp reversal of the dismal course of recent years. And in addition to that, achievements of the recent past provide their own powerful lessons and inspiration, dramatically right here in Brazil. A century ago, Brazil was recognized to be the potential colossus of the South, a term that was used by analysts. And that goal was in sight only a few years ago, when Brazil became perhaps the most respected country in the world under the leadership of President Lula, Foreign Minister Celso Amorim, with impressive achievements at home as well, which is an indication of what is within reach and can be surpassed. One should never underestimate the obstacles that lie ahead, nor the capacity of the human spirit to overcome and to prevail. Obrigada, professor Chomsky, por suas palavras. Queria passar agora para Cautemoc Cárdenas para fazer as suas considerações. Eu quisiera, antes que outra coisa, compartir com ustedes que ayer tuve el privilegio, o tuvimos el privilegio, como lo mencionó Máximo D'Alema en la mañana, de visitar a nuestro muy querido amigo y compañero, el presidente Lula. Decirles que algunos amigos antes de la visita me habían dicho que posiblemente lo encontrara yo un tanto deprimido por haber renunciado un par de días antes a la candidatura, porque se seguía esta actitud agresiva y limitativa de sus derechos por parte del actual Estado brasileño. Pero lo que encontramos fue alguien, una persona, que al contrario nos levantó el ánimo, nos hizo ver que él seguía combativo, que seguía al frente de esta lucha que ha emprendido ahora el pueblo brasileño para terminar con la situación actual, con este gobierno golpista que se tiene en estos momentos, y decirle simplemente que él estaba, presidente Lula, muy contento de que pudiéramos asistir a este seminario. Esto es algo que yo no podía dejar de expresarles antes de empezar a conversar de otras cosas. Como saben, en México acabamos de pasar un proceso electoral muy distinto a todos los procesos electorales que habíamos tenido antes.
se dio una votación muy alta por su participación y muy alta en favor de lo que la gente entendió como una propuesta de izquierda. Esto establece, esto hace un cambio en la situación de México. Y seguramente esto tendrá repercusiones principalmente hacia el resto del continente y particularmente hacia el sur del continente. En esta campaña, la campaña ganadora, la propuesta principal fue el que se haría una erradicación, una lucha a fondo en contra de la corrupción. La corrupción y la impunidad que han caracterizado a los últimos gobiernos de México, los últimos, casi 40 años, pero particularmente al último gobierno, al gobierno actual que está por concluir dentro de un par de meses. Este gobierno es quizá el más desprestigiado que hayamos tenido en México, lo cual no es decir poca cosa, y es el gobierno que logró generar la mayor irritación, un gran enojo en la gente, y esto es en buena parte una explicación del resultado. Se ha hablado por distintos grupos, por los partidos incluso que han participado en esta campaña, de la necesidad de combatir la corrupción como una gran prioridad, de abatir la pobreza, de disminuir la desigualdad, de combatir a fondo verdaderamente la delincuencia, particularmente la delincuencia organizada, el narcotráfico. Pero yo creo que la única forma de realmente resolver estos problemas es yendo al fondo, yendo a la raíz de ellos, de los mismos. Y la raíz está no en la corrupción que pudiera verse como un fenómeno aislado por gente corrupta, o no en la desigualdad porque se quiera generar la desigualdad, o no porque las políticas últimas que se han aplicado en México han sido socialmente excluyentes, concentradoras de la riqueza, generadoras de violencia, etcétera, sino porque lo que se requiere es un cambio en el modelo que se ha venido aplicando. México, quizá al igual que algunos otros países aquí del sur del continente, ha aplicado con todo rigor las políticas que se han impuesto, yo no podría decir recomendado, sugerido o inducido, sino impuesto por el neoliberalismo, siguiendo con todo rigor los llamados consensos de Washington. Y esto ha provocado que después de tener un largo periodo de más de 40 años de crecimiento sostenido, de mejoramiento en términos generales, sin que esto quiera decir que no haya habido desviaciones, que no haya habido claudicaciones, que no haya habido retrocesos, pero de algún modo el país iba avanzando, lentamente si se quiere, pero iba avanzando. Pero al llegar estas políticas neoliberales, lo que hemos visto es, por ejemplo, que se pasó de un crecimiento de 40 años del 6% del Producto Interno a caídas primeros años 80 a la fecha en el orden del 2,5%, del 1%, 1,5%, con caídas muy severas primero en el 94, 95 y luego en el 2008, donde tuvimos un retroceso en la economía de más del 7% del producto. Tenemos actualmente más de la mitad de la población, 53 o 54% de la población en condiciones de pobreza. Tenemos alrededor del 20% en lo que llaman pobreza alimentaria. Y tenemos un crecimiento sumamente bajo, con una enorme concentración de la riqueza que lo podemos ver porque el
índice de Gini, por ejemplo, está hoy en el 67, en el punto 67, lo cual nos ha llevado a una enorme concentración de la riqueza. Por otro lado, ha habido un desmantelamiento de la economía que en alguna forma impulsaba el crecimiento del país. Privatizaciones de todo tipo de empresas, sobre todo de las empresas estratégicas, el abandono de una política de industrialización. Lo que se ha impulsado es la maquila, quizá una maquila como puede ser la de la industria automotriz o la de la industria aeronáutica, con un cierto avance tecnológico, pero esto ha ido acompañado de una pérdida en la calidad de la educación, en una disminución un achicamiento del sistema de seguridad social y finalmente en lo que en este gobierno se llamaron las reformas estructurales. Estas reformas estructurales fueron primero una llamada reforma educativa, que fue no una reforma educativa, sino una reforma laboral que afectó los intereses, que afectó los derechos de los trabajadores de la educación. Una reforma que tendía a abrir, a, yo diría, en cierto modo a democratizar los medios de comunicación, que si bien se aprobó en ese sentido en la Constitución, cuando se emiten las leyes secundarias se retrocede y se mantienen, quizá no en el grado de Brasil o de otros países, los privilegios a unos cuantos consorcios mediáticos, pero al final de cuentas no se logra esta reforma en la comunicación. Y una reforma laboral que también afecta los derechos de los trabajadores. Y finalmente, y quizá lo más grave, la llamada reforma energética, que hace perder al país, que hace perder por los cambios constitucionales el control del Estado sobre los recursos del subsuelo. Esto ha llevado al mismo tiempo a un desmantelamiento de la industria petrolera, a que la que había sido la industria que conducía, que guiaba el crecimiento de la economía y la industrialización, pues se haya venido desmantelando poco a poco. Y tenemos hoy en ese sentido una situación en que se están entregando los recursos, se están abriendo la posibilidad para que las nuevas explotaciones, que por cierto, añadiría yo que se cayeron de más o menos 3.400.000 barriles diarios de producción petrolera en el 2003-2004 a poco menos de 1.900.000, 1.800.000 y tantos mil barriles diarios. Se dejó de invertir en la exploración, se dejó de invertir en la petroquímica, que se ha reducido también de manera muy severa, y lo que tenemos ahora es la entrega de todas las posibilidades que podemos ver en un futuro cercano y un futuro no tan cercano a los grandes consorcios petroleros internacionales. Se dejó, como dije, de tener el control del recurso. La reforma constitucional establece que el petróleo del subsuelo es del Estado, pero en cuanto sale del pozo ya no necesariamente tiene el Estado control sobre el mismo. En fin, tenemos otra situación que me llamó mucho la atención, la exposición de María Elena, porque hemos tenido, yo diría que una agresividad muy fuerte de las industrias mineras extractivas. El país ha concesionado a las distintas mineras alrededor de la tercera parte del territorio nacional. Estamos hablando de 700.000 kilómetros cuadrados y estamos hablando de mineras que han en mucho despojado a las comunidades, en buena parte a comunidades indígenas, a comunidades campesinas
y que también en muchos casos han ocasionado daños ambientales muy serios. Y el Estado, pues, no hace nada en ese sentido. El mineral va principalmente a Estados Unidos y Canadá, con los que tenemos un acuerdo de libre comercio sin pagar impuestos por la exportación. Y lo señalo porque lo que están pagando las mineras en este caso es entre, ¿qué diría yo?, entre medio dólar y 5 o 6 dólares por hectárea concesionada. Esto es el ingreso, no se paga regalías por lo que se extrae. Esto es, me parece que es México, en este caso, el único país, además del estado de Nevada en los Estados Unidos, que no cobra regalías, no hay royalty por la extracción de mineral. En fin, esta es la situación que tenemos y muchos creemos que la única forma de resolver nuestros problemas, y en esto creo que lo compartimos en buena parte con los países del centro y del sur del continente, es cambiar el modelo, el esquema de desarrollo económico, social y político que tenemos. Que se tiene que lograr una política de crecimiento de la economía, llevar a cabo una efectiva reforma fiscal, que se ha venido en México hablando mucho de ella, pero que nunca se ha llevado a cabo para no afectar los intereses de los grandes capitales, que tendríamos que instrumentar una verdadera política de industrialización y no solo de maquila, y entender que el combate al narcotráfico, el combate a la delincuencia organizada, que hoy está extendida por todo el país y que controla cada vez porciones más amplias del territorio, principalmente a través de controlar vía amenazas y vía corrupción a gobiernos municipales, pues que esto se tiene que entender que no se puede combatir solo con ejército, solo con marina y solo con acciones policíacas de enfrentamiento directo. Que se tiene que entender que este es un fenómeno que tiene muchas implicaciones y que habría que atacar simultáneamente la generación de empleo formal, el fortalecimiento del sistema de seguridad social, elevar la calidad de la educación, de la atención de la salud, etcétera, porque de otro modo, no, en el caso nuestro, no se van a resolver las cosas. Y en el fondo lo que está marcándonos en realidad la salida a los problemas del país es dar una lucha a fondo en todos los órdenes, en lo político, en la parte legislativa, en prácticas, en nuestra relación internacional, etcétera, una lucha a fondo por rescatar el ejercicio de la soberanía nacional que hoy está pues prácticamente desaparecida en lo nacional y ejercida por poderes, por pues intereses ajenos a los del país y yo diría que ejercida en buena parte desde fuera de las propias fronteras nacionales. Yo creo que este cambio de modelo, este cambio del que aquí se ha hablado mucho, yo creo que todos los que han hablado desde el ministro Villepin en la mañana hasta los que el profesor Chomsky hace un momento, pues estamos planteándonos justamente un cambio en la forma de enfrentar los problemas que vivimos y un cambio para terminar con esto que comúnmente llamamos las políticas neoliberales. Muchas gracias. Caro Cárdenas, obrigada por compartilhar conosco a situação vivida hoje no México e que mudará em dezembro, a partir de dezembro. Passo agora a palavra ao professor Luiz Carlos Bresser Pereira. Muito bem. Muito honrado de estar nessa mesa. Eu vou tratar do tema geral da,
Tá bom este? Não sei. Até que tá bom. Mas eu vou tratar do tema geral, né? Progressismo e neoliberalismo no mundo. É esse que é o tema. E que a gente. Qual é a tese que eu vou desenvolver com vocês? Eu vou dizer o seguinte: que o neoliberalismo, que é dominante no mundo desde 1980, falhou. Todo mundo está de acordo. Mas a centro-esquerda não tem alternativa. A meu ver, não basta fazer a crítica do neoliberalismo, da desigualdade que ele produz e do autoritarismo ao qual ele está associado. Isso é mais que sabido e é importante lembrar disso. Mas o que é preciso é que nós tenhamos uma teoria alternativa e uma política econômica alternativa às que são adotadas pelos neoliberais. Nós temos que ter uma teoria, a teoria econômica ortodoxa ou neoliberal, né? As teorias que nós dispomos são a teoria pós-keynesiana, que, a meu ver, está algo velha e tem pouca identificação com o desenvolvimento econômico, nenhuma identificação com as relações internacionais, e o desenvolvimentismo clássico, o estruturalismo latino-americano, no qual eu fui formado, né? Que não tem uma macroeconomia, né? E continua acreditando que o crescimento se faz através com base em poupança externa. O que, a meu ver, é uma coisa rigorosamente equivocada. Por outro lado, então, isso é a minha tese que eu quero defender. Agora, o que nós vemos? O que nós vemos é que o capitalismo financeiro rentista, vou depois explicar o que é isso, capitalismo financeiro rentista, mundial, enfrenta hoje uma crise nos países ricos e na América Latina, e eu diria também na África. Não tanto na Ásia, certamente não no leste da Ásia. Essa crise, né, começou, né, desde o crescimento muito lento que aconteceu nos anos 70, quando nós estávamos ainda num quadro de um sistema econômico desenvolvimentista. Porque uma coisa que a gente... O meu entendimento da palavra desenvolvimentista, eu resolvi ampliar esse conceito algum tempo atrás. Não é porque eu me dei conta, de repente, que nós não temos uma palavra alternativa a liberalismo econômico. Nós, brasileiros, não creio espanhóis, o que for. Quer dizer, socialismo não é alternativa ao liberalismo econômico. Socialismo é alternativa ao capitalismo. Social-democracia é a coisa mais próxima, mas social-democracia é um conceito político. Enquanto que liberalismo econômico é um conceito liberal, um conceito econômico. Então, me pareceu que seria muito razoável que nós usássemos como alternativa dentro do capitalismo ao liberalismo econômico o desenvolvimentismo. Por uma boa razão, para começar, é que o desenvolvimentismo, que é o desenvolvimentismo? É um conceito muito amplo e muito geral. Quer dizer, É um sistema econômico no qual o Estado intervém moderadamente na economia, principalmente nos setores não competitivos dela e no setor macroeconômico, colocando os preços certos no setor macroeconômico e planejando o setor não competitivo da economia. Então, se nós, com esse conceito muito amplo, nós vamos descobrir que o capitalismo nasceu desenvolvimentista em toda parte. Não é bem o que a gente geralmente aprende, porque nos dizem que quem fundou a teoria econômica foi Adam Smith, não é verdade. Foi fundada antes. Nos dizem que a Inglaterra sempre foi liberal, os Estados Unidos sempre foram liberais, o que é falso. A Revolução Industrial Inglesa aconteceu na segunda parte do século XVIII, em pleno mercantilismo. Enquanto que a Inglaterra só vai abrir a sua economia em 1846. 70 anos depois da publicação do livro do Adam Smith. Então, por outro lado, se eu quiser examinar, isso vale para os países que originalmente se desenvolveram, como é o caso da França, da Inglaterra, da Bélgica. Isso é verdade para os países europeus que se desenvolveram mais tardiamente, os Estados Unidos, como a Alemanha,
a Itália, a Espanha, quer dizer, isso vale também para os países da periferia do capitalismo, primeiro para o Japão, depois para os países do leste da Ásia, para o Brasil, para o México, para o Chile, para a Argentina. Todos eles realizaram as suas revoluções industriais no quadro do desenvolvimentismo. A nível mundial, o liberalismo econômico só se tornou dominante a partir de 1846. Né? Tomando a Inglaterra agora como base. Ou pode ser um pouco antes, dos anos 30, se eu tomar a França como base. E terminou em 1929. Uma grande crise de 29, depois a Grande Depressão. E aí, então, nós vamos ter o New Deal, que é um novo desenvolvimentismo, é um segundo desenvolvimentismo nos Estados Unidos, e vamos ter, na Europa principalmente, um pouco também nos Estados Unidos, os anos dourados do capitalismo, les trente glorieux, como os franceses gostam de chamar, né, que foi o segundo desenvolvimentismo. E foi um período de grande crescimento, de redução das desigualdades e eliminação quase completa das crises econômicas. É impressionante um gráfico que foi construído pelo Rogoff e Reinhardt, são dois economistas muito competentes que estudam crises econômicas. Eles fizeram um gráfico mostrando as crises econômicas no século XX. São altíssimas até chegar em 1940. De 40 a 80 não tem crise, que é o período de Bretton Woods, que é o período keynesiano, que é o segundo desenvolvimentismo. A partir dos anos 80, novamente começam as crises a pipocar em toda parte. Esse capitalismo em crise, uma coisa que é importante lembrar, é que ele adotou como estratégia fundamental a globalização. E para ele a globalização falhou tremendamente. Quem ganhou com a globalização não foram os Estados Unidos, nem foi a Europa, como pensavam que seriam. Afinal, eles são mais inteligentes, mais sábios que o resto do mundo. Né? Quem ganhou foi a China. Ou foi o leste asiático mais amplamente. Mas principalmente a China. Isso é um fato assim, objetivo e significa uma crise muito grande para o capitalismo financeiro rentista que nós vivemos. Quer dizer, na América Latina também, né, não houve desenvolvimento desde os anos 80. Né? Um desenvolvimento muito lento. E o que nós estamos vendo, né, é que são manifestações de uma malaise, de um mal-estar muito grande em toda a sociedade mundial. Quer dizer, esse mal-estar se expressa no crescimento das extremas direitas populistas, né, como Trump, né, e o Brexit, não só, mas também os outros países em que aparecem. Agora, até o Brasil também tem agora um caso de extrema-direita, né, com possibilidades de uma razoável quantidade de votos, uma tragédia. Quer dizer, enquanto essa crise acontece em todo o mundo, enquanto essa crise acontece no neoliberalismo, né, a partir de 2008 é a grande crise econômica, e a partir de 2016 é a crise política do neoliberalismo e da globalização. 2016, porque é o ano do Trump e do Brexit. Quer dizer, não obstante isso, aqui na América Latina, particularmente aqui no Brasil, né, as elites e seus maravilhosos economistas continuam defendendo ferozmente o neoliberalismo e querendo fazer mais reformas, porque faltaram reformas ainda para você chegar lá. Não obstante, essas reformas tenham falhado em toda parte. Isso significa que a democracia está ameaçada na América Latina ou no mundo? Aí eu vou discordar um pouco. Eu acho que há uma piora na qualidade da democracia, muito sério. Mas daí para você chegar em imaginar a volta de países ricos ou de países de renda média como o Brasil para um regime autoritário, eu não creio. Já existem nesses países classes trabalhadoras razoavelmente organizadas e, principalmente, uma grande classe média que não quer saber de autoritarismo e não vai aceitar autoritarismo. Eles aceitam, como aconteceu aqui no Brasil, um golpe, né? Golpe parlamentar, como foi vítima a Dilma Rousseff, ou foram vítimas os brasileiros que a elegeram. Né? Mas é outra coisa, não é a mesma coisa que você
dar um golpe, estabelecer uma ditadura, né, e ficar 20, 30 anos governando aquele país desse jeito, né, sucedendo direitos políticos e civis. Isso eu acho que não... Que agora a qualidade tornou-se muito pior da democracia. É impressionante como a qualidade da democracia americana, por exemplo, piorou. Eu estudei nos Estados Unidos em 1960-61. Aquela sociedade era uma sociedade coesa, né, extremamente, quer dizer, e uma democracia muito viva. Hoje, os Estados Unidos é uma sociedade totalmente dividida, né, e a democracia piorou muito. O respeito aos eleitores, etc., piorou muito nos Estados Unidos. Agora, por que que, quer dizer, então, nós vivemos, então, neste capitalismo que só é bom para os países do leste asiático, não é bom para os países centrais, está sendo bom também um pouco, preciso dizer, para os países do leste da Europa, especialmente Polônia e Hungria, mas, Eslováquia e a República Tcheca. Mas, no resto do no mundo rico, as taxas de crescimento são muito baixas, inclusive na Alemanha, né, que impôs ao resto, ao sul da Europa, uma crise brutal, né? As taxas de crescimento são baixas. Nos Estados Unidos, as taxas de crescimento são muito baixas, né? Quer dizer, o que aconteceu, né, nessa sociedade? Por que depois dos anos, dos 30 anos dourados do capitalismo, né, de repente isso desapareceu? E o que nós temos agora, no lugar daquela coalizão social-democrática ou coalizão fordista, como dizem a Escola de Regulação Francesa, quer dizer, isso tudo foi abandonado e nós mergulhamos nesse neoliberalismo, né, desde os anos 80. E houve uma crise nos anos 70 e uma queda da taxa de lucro, mas uma crise modesta, não foi nada parecido com a crise dos anos 30 e nada parecido com a crise dos anos 2008, a partir de 2008. No entanto, né, isso foi suficiente para que o sistema dos anos dourados do capitalismo fosse por água abaixo. Né? E por que aconteceu isso? Né? Antes disso, quer dizer, é preciso dizer por que aconteceram os anos dourados do capitalismo. Os anos dourados do capitalismo foram possíveis por causa do fracasso, evidentemente, dos anos 30, do neoliberalismo. Foi possível graças ao surgimento de uma nova teoria, né, o keynesianismo, que foi muito importante. O surgimento de uma segunda nova teoria econômica, que é o desenvolvimentismo clássico ou estruturalismo latino-americano. E, finalmente, a formação de uma grande coalizão de classes, né, que é o fordismo ou anos dourados do capitalismo, ou seja, uma coalizão de classes que envolvia, muito ampla, que envolvia não só trabalhadores e empresários, mas envolvia também uma ampla classe média, todo mundo ganhava, os salários cresciam com a produtividade, e então a coisa parecia funcionar muito bem. Né? Agora, por que de repente isso acabou? Né? Essencialmente, a primeira coisa foi a crise de Bretton Woods. Todo esse sistema keynesiano e dos anos dourados estava baseado nos acordos de Bretton Woods, de 1944, né, que organizava toda a economia mundial. E este Bretton Woods foi rejeitado pelos Estados Unidos em 1971, quando eles abandonam o padrão ouro, né, a convertibilidade das suas... dos seus déficits para ouro, né? Isso aconteceu essencialmente porque todo o sistema de Bretton Woods estava montado na ideia de que os Estados Unidos teriam superávit em conta corrente eternos. E, de repente, os americanos perceberam que eles podiam, em vez disso, ter déficit em conta corrente eterno. E que era muito melhor, porque assim aumentava o consumo deles, né? Os presidentes se reelegiam e, como eles podiam imprimir dinheiro, e o dólar, né, estava tudo bem arrumado. Claro, eles abandonaram o padrão ouro, né,
passaram a ter déficit em conta corrente muito elevados. E, é claro, isso desmontou todo o sistema e criou toda aquela instabilidade profunda do período pós-Bretton Woods. Um outro problema que vai dar origem ao neoliberalismo é a concorrência que passaram a fazer os países, os tigres asiáticos, e o Brasil e o México, a partir dos anos 70, na exportação de manufaturados. Isso não deve ser subestimado. É uma parte da crise, está aí. Né? Nos anos 70, isso parecia pequeno, e era relativamente, mas já era suficiente para incomodar muito, né, o Norte. E, desde os anos 90, com a China, então a coisa ficou muito forte. Né? Finalmente, quer dizer, nos anos 70, você tem uma certa crise, e o keynesianismo se revelou incapaz de resolver a crise. Agora, ainda mais uma questão, mas essas são as causas que fizeram que a coisa ruísse. Mas por que o neoliberalismo? Quer dizer, a primeira razão é aquela que eu coloquei. O liberalismo econômico, ou o neoliberalismo, é a alternativa ao desenvolvimentismo. O mundo, os danos dourados do capitalismo, é um mundo desenvolvimentista. O Banco Mundial, por exemplo, era o berço dos economistas desenvolvimentistas do mundo. A CEPAL era um centro de desenvolvimentismo das Nações Unidas. Isso, a partir de 80, mudou tudo. Os Estados Unidos, o Banco Mundial virou o agente das reformas neoliberais. A CEPAL perdeu qualquer identificação com o problema do desenvolvimento nacional. Então, essa é uma primeira razão, é simplesmente que a alternativa era essa. Mas por que a alternativa? Porque quem que gosta tanto do liberalismo? Quem gosta tanto do liberalismo é a nova coalizão financeiro-rentista que toma conta do mundo a partir dos anos 80. Vocês sempre ouvem falar de capitalismo financeiro. Eu não uso essa expressão. Eu não uso essa expressão porque essa expressão é do Hilferd, de um marxista do começo do século XX, um brilhante marxista, que escreveu um livro sobre capital financeiro, que era a fusão do capital bancário com o capital industrial. Coisa que estava acontecendo na Alemanha, mas afinal acabou não acontecendo mesmo lá, nos demais países não aconteceu. Agora, o que nós vimos, por outro lado, foi um enorme aumento do poder do sistema financeiro e um enorme aumento da captura desse sistema financeiro pelo setor financeiro, pelos bancos e as demais instituições financeiras. O que aconteceu? A meu ver, o que aconteceu foram duas mudanças fundamentais que aconteceram no capitalismo. O meu entendimento é que nós vivemos, o capitalismo que nós vivemos aqui, desde o começo do século XX, é um capitalismo tecno-burocrático. Não é mais o capitalismo clássico ou liberal do século XIX. É um capitalismo em que surgiu uma terceira classe, a classe tecno-burocrática ou gerencial, e que partilha poder e privilégio com a burguesia, o topo dela. E essa classe tecno-burocrática, que eu trabalhei muito com ela nos anos 70, coisa velha, essa classe tecno-burocrática substituiu os empresários na gestão das empresas, das grandes corporações, gestão. O que aconteceu na segunda metade do século XX é que esses empresários, os mesmos empresários, foram agora substituídos, né, pelos rentistas na propriedade das empresas. Quem são os rentistas, os capitalistas rentistas? São os herdeiros. São os herdeiros e são os especuladores que se organizam em seguida. São pessoas que não trabalham, né, que vivem apenas de rendas. Só para entender, mas você pode dizer, mas por que, que só a partir da segunda metade do século XX que o capitalismo se torna rentista? A meu ver, a razão principal disto é o fato que, quer dizer, a queima de capitais, que era realizada anteriormente através de grandes guerras ou grandes depressões, acabaram. Quer dizer, desde a última depressão foi nos anos 30, a última guerra mundial foi de 39 a 44, 45, né? E depois
não tivemos mais. De forma que esse processo brutal de acumulação de capital, que não para, não para, né? Esse capital não é destruído. Uma parte ainda é, porque quando o juro caiu, como agora caiu, etc., mas muito menos do que era antes. Então, realmente passou a haver uma sobra de capitais, que é propriedade dos rentistas. Rentistas que são, em princípio, pessoas perfeitamente incompetentes. Né? São ociosos, como era a velha aristocracia no passado. Né? Mas eles contrataram quem? Contrataram os financistas para administrar a sua riqueza. E esses financistas, eles são muito inteligentes, são muito brilhantes, são tecnoburocratas formados nas melhores MBAs, especialmente nos melhores doutorados em economia. Eles têm como função administrar a riqueza dos rentistas. E uma segunda missão. Qual é a segunda missão? Né? Ser os intelectuais orgânicos, né, dos rentistas. Não são mais advogados ou filósofos que são os intelectuais orgânicos da burguesia, como era no passado. Agora, dos rentistas, da burguesia rentista, são os economistas neoclássicos e neoliberais. Porque a teoria neoclássica não é outra coisa senão uma justificação pseudocientífica, a meu ver, né, ao neoliberalismo. Então, claro que esse tipo de o liberalismo econômico é muito atrativo, então, a esses rentistas, é muito atrativo aos financistas, né? E tem um outro elemento que é curioso. Porque vocês dizem, então, será que esses economistas só se preocupam em ganhar os benefícios de atender a classe dominante de rentistas? Não é só isso, não. Deve ter a impressão que é só isso, mas não é só isso. Há um outro elemento que é importante também, que é o platonismo dos intelectuais. O que quer dizer isso? Não há coisa que atraia mais intelectual em geral, cientistas, etc., do que a razão. A razão perfeita e acabada. E os neoclássicos foram capazes de desenvolver uma teoria, a teoria neoclássica, que é a razão consubstanciada. Quer dizer, é um modelo totalmente hipotético-dedutivo, baseado em axiomas, que não tem relação direta e real com a realidade, mas pouco importa isso. O que importa é que é muito bonito e que pode ser feita toda ela expressa em matemática, em termos matemáticos. Então, né? Então é isto. E o capitalismo financeiro rentista, então, é o capitalismo que, né, é uma segunda fase do capitalismo tecnoburocrático, é um capitalismo que associa rentistas a financistas, é um capitalismo no qual há o processo de financeirização, ou seja, é o aumento brutal do capital fictício, não é, Leandro? E muito bem. Agora, por outro lado, é preciso pensar uma coisa. Como é que esse capitalismo, como é que o capitalismo financeiro rentista e neoliberal domina o mundo? Não é mais diretamente com a força. Quer dizer, ainda há o uso da força também, a gente vê, no Iraque, na Síria, na Líbia, na América Latina, até recente, um pouco mais antes, faz tempo que eles não entram assim, então, muito diretamente na guerra. Mas tudo isso é secundário. Na verdade, desde que terminou o colonialismo, né, no após-guerra, né, o imperialismo deixou de trabalhar fundamentalmente com a força. Então, qual é o mecanismo fundamental? O mecanismo é a hegemonia ideológica. É o soft power, como eles gostam de falar. Isso que é o fundamento. Quer dizer, e é uma hegemonia ideológica, quer dizer, apoiada fundamentalmente no sistema universitário americano e no pensamento neoclássico, que também tomou conta da ciência política e tenta pegar da sociologia também, que eu acho um absurdo, mas, enfim, eles conseguem passar até na sociologia, o que parece, esse tipo de pensamento abstrato e vazio, mas legitimador da ordem estabelecida e do mercado. Então, e o investimento que é realizado na hegemonia ideológica é muito grande. Agora, quer dizer, e tudo isso resulta, no começo da minha apresentação, resulta de uma economia capitalista que cresce muito pouco, que é muito instável,
que concentra a renda em todo o mundo, exceto nos países que não caíram nisso, que são os países do leste da Ásia. Quer dizer, e como mudar para isso? Eu não vou dizer para vocês como mudar, que eu nem sei. Mas o que eu posso dizer a vocês é o seguinte, é que não adianta muito tentar mudar se você não tiver uma alternativa econômica de organização do sistema. Se você simplesmente muda para depois, agora eu vou distribuir renda, isso não funciona. Você tem que ter um sistema, você tem que ter uma teoria que se embaseie nisso. Quer dizer, eu sempre digo que há dois tipos de intelectuais que são muito importantes da esquerda. Tem os intelectuais críticos e os intelectuais governantes. Né? Nós precisamos dos dois. Não sei onde é que está a Marilena. A Marilena já foi embora, mas a Marilena fez uma maravilhosa apresentação aqui, crítica. Né? Agora, a gente precisa também da parte de construção. Quer dizer, quando nós vemos políticos de esquerda chegarem ao poder e serem obrigados ou se sentirem obrigados a colocar no Ministério da Fazenda ou no Banco Central economistas totalmente ortodoxos, isso mostra como a nossa alternativa econômica está mal definida. Então, nós precisamos cobrar dos economistas e de nós mesmos uma alternativa também nessa área. Muito obrigado. Fala instigante. Eu passo agora a palavra para Carlos Ominami, por favor. Muchas gracias. Quiero antes que nada agradecer la invitación de Celso y de la Fundación Perseo Abramo. Quiero decir que me siento en verdad muy honrado de poder compartir esta mesa y intervenir en este seminario. Quiero decir que me siento también muy a gusto con encontrarme con muchas amigas, amigos, compañeras, compañeros de tantas luchas. Decir también que se sienten, yo diría, no solamente una, dos ausencias. Una, por cierto, la del presidente Lula. Aquí se ha dicho, y es un lugar común decir que es el líder político más importante del Brasil moderno. Yo diría algo más. Es el principal líder, es la figura más destacada del progresismo a nivel global. En una época existían dos, Nelson Mandela y el presidente Lula. Desaparecido Lula, desaparecido Mandela, queda el presidente Lula como la principal figura. Y yo diría que por eso, justamente, por su liderazgo en Brasil, por su liderazgo en el mundo, han tratado de destruirlo. Y creo que con mucha emoción podemos decir hoy día que no lo lograron. Hoy día Lula es más grande que ayer. Creo que lo han hecho crecer y mucho en el corazón del pueblo brasileño y en el corazón de muchos demócratas del mundo. Hay una segunda ausencia, un amigo, compañero y para mí también hermano, Marco Aurelio García de Almeida. Por Dios que nos hace falta. Cuando uno ve lo que está ocurriendo hoy día en América Latina y particularmente en América del Sur, la tremenda, tremenda regresión que estamos experimentando en materia de integración. Lo que pasa hoy día con UNASUR, por ejemplo. La verdad es que, por Dios, que nos hacen falta Celso, Amorín, el presidente Lula, para poder retomar ese camino, ese esfuerzo de integración de nuestros países. Pero bueno, el tema que nos han planteado es el tema de las amenazas a la democracia, es el gran título de este seminario, y luego el tema del progresismo y el neoliberalismo. Una sola palabra respecto del tema general. Yo creo que las amenazas a la democracia existen y son efectivamente muy, muy serias. Y Brasil es un muy buen ejemplo de ello. Lo decía Marco Aurelio, y creo que es muy cierto, lo que ocurrió en Brasil con la destitución de Dilma en 2016 es probablemente lo más grave que ha ocurrido en América Latina desde el golpe de Estado en contra de Salvador Allende en 1973. Es cierto, no es el mismo golpe, es
como dice el presidente Lula, un golpe en cámara lenta, un golpe blanco, pero es finalmente un golpe. Se juegan cosas sin lugar a duda muy importantes en Brasil. Yo quiero valorar la conciencia que a nivel internacional también han tenido muchos líderes como los aquí presentes, como Dominique de Villepin, como Máximo D'Alema, como José Luis Rodríguez Zapatero, el presidente Lagos, la presidenta Bachelet, hoy día alta comisionada de Naciones Unidas para los Derechos Humanos, el presidente Hollande, Cuauhtémoc Cárdenas, Bernie Sanders, Martin Schulz, y digamos las cosas como son, el propio Papa Francisco. Figura, yo diría, y podemos decirlo con Celso, porque tuvimos la oportunidad de compartir con él hace algunas semanas atrás, figura más consecuente y lúcida que algunos de nuestros propios dirigentes. Pero creo que el panel de la mañana ya describió muy bien el cuadro internacional dominado por una globalización neoliberal. Y yo parto de lo que allí se dijo. Quiero ir al tema planteado en esta segunda mesa. Progresismo y neoliberalismo en un mundo en desenvolvimiento. Yo quiero muy sintéticamente organizar mi presentación en torno a cuatro puntos. Primero, las consecuencias del neoliberalismo. En segundo lugar, intentar algo que me parece importante, que es una definición de neoliberalismo. Hablamos mucho de neoliberalismo, de repente de manera propia y de repente de manera también un tanto impropia. Creo, en tercer lugar, plantear una discusión sobre la pertinencia de los conceptos de progresismo y de izquierda. Y en cuarto lugar, intentar muy rápidamente lo que a mí humildemente me parece pudiera ser una suerte de decálogo para un progresismo del siglo XXI. Parto por lo primero. Yo creo que el neoliberalismo ha marcado, pero muy, muy profundamente, la realidad del mundo y de buena parte de nuestros países durante las últimas décadas. Yo creo que ni Friedman, ni Thatcher, ni Reagan imaginaron que iban a tener finalmente tanto éxito cuando iniciaron estas revoluciones neoliberales. Por de pronto, si uno hace un inventario de lo que ocurrió con el neoliberalismo, convengamos que llegó a constituirse casi como una especie de pensamiento único en materia económica. Penetró fuertemente el campo del centro político y, digámoslo también autocríticamente, el campo de la propia izquierda. Los ejemplos abundan. La desregulación financiera del presidente Clinton. El plan laboral bajo el presidente Hollande. Conversábamos en la mesa con el presidente D'Alema, también el plan laboral, las reformas laborales que se introdujeron en Italia. Las derivas neoliberales en varios de nuestros gobiernos, incluso en el caso de Chile, con gobiernos progresistas. Y la verdad, y lo digo esto con mucho, mucho respeto y con mucha humildad, lo que ocurrió también en materia económica durante el segundo gobierno. Creo que el neoliberalismo es también responsable de una tremenda crisis como la crisis del 2008, por la cual, sin embargo, no ha pagado sus costos políticos. Provocó cambios culturales muy, muy profundos. Hoy día, en muchos de nuestros países, reina una cultura individualista y todo lo que son los lazos solidarios, comunitarios, se han venido debilitando. Paradojalmente, el neoliberalismo, de alguna forma, al impulsar una globalización neoliberal, precipitó también la socialdemocracia. Los resultados de la socialdemocracia, de los socialistas en Alemania, en Francia, en Italia, grandes países con grandes fuerzas socialistas y socialdemócratas, hoy día eso lo demuestran. Y creo que y quizás una de las principales y más graves herencias es que el neoliberalismo, con su prédica antipolítica, ha terminado facilitando un tremendo auge de las extremas derechas, no solamente en Europa, sino que también en nuestros países, o en algunos de nuestros países.
Ese era mi primer punto, un cierto inventario de lo que ha sido el predominio del neoliberalismo durante las últimas décadas. Ahora creo que es pertinente interrogarse, y este es mi segundo punto, sobre qué es lo que es el neoliberalismo exactamente. Yo creo que el neoliberalismo no es la apertura de las economías al mundo, no es tampoco el rigor macroeconómico. Hay que ser riguroso macroeconómicamente, el tema es cómo se hace eso. Yo creo que no hay que confundir al neoliberalismo con la economía de mercado. El neoliberalismo es una variante extrema de la economía de mercado. Es, como se explicaba en la mañana, y creo que lo decía muy bien María Elena Chahuí, es un fundamentalismo de mercado. Es un totalitarismo del mercado, un enfoque en virtud del cual todo debe mercantilizarse en torno a una lógica empresarial. ¿Eso aquí es lo que lleva? Lleva a la búsqueda de la eliminación, y lo ha logrado en muchas partes, de la frontera entre economía de mercado y sociedad de mercado. Y comenzamos a transitar desde una economía de mercado, que es algo perfectamente consistente con un buen sistema democrático, hacia una sociedad de mercado, en donde se privatizan bienes que tienen que ser necesariamente bienes públicos. Y detrás del neoliberalismo, y eso lo explicaba bien el profesor Bresser Pereira, hay una teoría. La teoría básica es que en el proceso de crecimiento, en el proceso de desarrollo, el principal factor es el factor capital. Que el capital es más importante que el trabajo. Esa es la idea. Y todo lo que viene después es consistente con esa idea. Si uno cree que el capital es más importante que el trabajo, tiene por cierto que privatizar empresas. Hay que ampliar los espacios de desarrollo del capital. Si uno cree que el factor capital es el más importante, hay que rebajarle los impuestos, que paguen los menores impuestos posibles, para que tengan más posibilidades de crecer. Si uno cree que el capital es más importante que el trabajo, tiene que limitar la organización sindical, tiene que combatir a los sindicatos, porque son un obstáculo al desarrollo y al crecimiento. Yo creo que al pretenderse pensamiento único, finalmente lo que hace el neoliberalismo es algo extremadamente grave, que es inhibir la deliberación democrática. Y por esa vía, diabolizando al Estado, termina dañando muy profundamente la política. Si la economía neoliberal, tiene poco sentido de liberar. Todo lo que está fuera del marco de esa economía científica es parte de una cierta chapucería. En Chile se decían, los Chicago Boys en Chile, nos decían a todos los que no comulgábamos con sus ideas que éramos gafieteres de la política. Éramos aprendices de políticos, aprendices de economistas. Porque ellos eran los titulares de un conocimiento científico, de una ciencia exacta. Yo creo que le hace mucho, mucho daño a la política. Pero, reitero, creo que es bien importante definir con cierto rigor qué es lo que es el neoliberalismo. No es la economía de mercado, es una variante extrema de la economía de mercado. Mi tercer punto. Progresismo e izquierda. Yo tengo una discusión con muchos amigos que dicen, con razón, que te dicen, mire, el progresismo da para todo. Es cierto, el progresismo es una noción ambigua. La izquierda es una noción mucho más precisa. Tengo, y lo digo también con mucha humildad, la sensación de que, con todo, esta noción más abierta de progresismo puede dar para mucho más que lo que puede dar hoy día esta noción de izquierda. Y trato de explicarla. Yo creo que a nadie puede negar el hecho de que la izquierda tiene históricamente un tremendo mérito y tiene todavía un gran espacio en la lucha en contra de las desigualdades sociales. Ese es el espacio natural de la izquierda. Y cuando la gente dice, mire, en el mundo del siglo XXI ya no tiene sentido ser de derecha o de izquierda, yo diría que en un 99,9% de los que dicen eso son de derecha.
El punto es que no basta con asumir la lucha en contra de las desigualdades. En el mundo del siglo XXI hay también otros desafíos que están planteados, frente a los cuales siento que las izquierdas tradicionales tienen muchas más dificultades para poder enfrentarlos. Hay un desafío con la democracia. Las izquierdas tradicionales en muchos aspectos mantienen una cierta tradición más autoritaria, más vertical, son menos horizontales que el mundo actual. Las izquierdas tradicionales, digámoslo con franqueza también, por su tradición obrera, popular, tienden a ser, o han tendido a ser izquierdas más bien machistas. No son izquierdas que se sientan especialmente cómodas enfrentando los desafíos de género que están planteados hoy día, que están planteados hoy día en el mundo. Las izquierdas tradicionales son más bien, hemos sido más bien, yo me siento también parte de una tradición más productivista, en donde los temas ambientales, los temas ecológicos no nos calzan del todo bien. Tenemos cierta dificultad para poder incorporarlos. Las izquierdas tradicionales tienen una cierta tendencia también a ser más nacionalistas, a sentirse en algunos casos incómodas en los procesos de apertura, en los procesos de globalización. Y son también izquierdas más tradicionalmente estatistas. Allí donde hoy día hay desafíos importantes en el campo de la innovación, en el campo del emprendimiento. Siento, en consecuencia, que con todas sus ambigüedades, la noción de progresismo, si se construye asumiendo estos desafíos, puede ser una noción más inclusiva que la idea de las izquierdas tal cual han existido durante el siglo XIX y el siglo XX. Me parece a mí que es una discusión que está planteada y que en ningún caso sí el progresismo pudiera reducirse, como algunos lo hacen, a una suerte de izquierda light, de una izquierda que se licúa, que lima sus aristas más puntúas. Yo creo que el desafío de las desigualdades sociales sigue siendo un desafío muy importante, pero junto a eso están estos otros desafíos, el desafío del género, el desafío democrático, el desafío de la innovación, el desafío de la ecología. Termino con un ejercicio que he venido haciendo hace un tiempo, lo voy modificando según pasa el tiempo y discuto con compañeras y compañeros, pero creo que una fuerza progresista con aspiraciones importantes para este siglo XXI debería por lo menos ser radicalmente democrática, laica, social, societaria y no estatista, desarrollista en el sentido que dice el profesor Bresser Pereira, pero también verde, feminista, abierta al mundo, innovadora y transparente. Muchas gracias. Vamos agora para a nossa última exposição, por favor, ministro Zapatero. Muchísimas gracias. Muchas gracias a la Fundación por esta invitación, por poder compartir con los compañeros de PT y con esta ilustre mesa. No voy a citar a todos porque todos me merecen gran cariño. Permítame que haga un par de referencias. Una a Cuauhtémoc Cárdenas. El apellido Cárdenas es un apellido querido en España, querido en España. Paso muchos días por una plaza en Madrid que lleva el nombre de tu padre. Su padre fue presidente de México, como saben, y fue un presidente que abrió los brazos al exilio español generosamente, y para ello siempre contará con los agradecimientos de los españoles y muy especialmente de los españoles republicanos. Gracias. Lo digo por este momento histórico en el que muchos de los países quieren levantar muros
parece que el gran problema es que haya gente que quiere ir a compartir una pequeña parte del destino de su riqueza, huyendo de la miseria, del hambre, pues quizá recordar los momentos históricos de América Latina, pueden sentirse orgullosos. Lo que hizo con España, pienso en México, pero también pienso en Argentina, aquí nuestro amigo Tajani, y otros muchos países que acogieron a españoles y a muchos europeos, del exilio político por las dictaduras o del exilio económico. Y América Latina se hizo más grande con ellos, y ellos y nosotros nos hicimos mucho más grandes con América Latina. Esta es mi primera consideración. Y recuperar, por tanto, el valor que tiene esa visión universal, cosmopolita, abierta, solidaria, que ha escrito las mejores páginas de la historia de la humanidad, que están en la Constitución de la Declaración Universal de los Derechos del Hombre, que están en la Constitución de las Internacionales de los Trabajadores, que abrieron la puerta a los derechos laborales, que está en la conformación de organizaciones que acabaron con la esclavitud en la historia y que siempre tuvieron una visión cosmopolita, abierta, global. Estoy contento de estar entre compañeros del PT, entre compañeros de izquierdas, y estoy especialmente motivado porque están ustedes en una campaña electoral a las puertas. No sé si ha empezado ya, ya ha comenzado, está ya. Y es una campaña electoral decisiva para Brasil, para Latinoamérica y para el orden global. Mire, siempre he pensado que uno mismo o un país no es aquello que se cree a sí mismo que eres. No, no. La identidad de un país, la identidad de uno mismo es cómo te ven los demás desde fuera. Puedo decir, Brasil es una referencia decisiva para Latinoamérica. El Brasil del presidente Lula, el Brasil de la democracia, el Brasil de la esperanza, dejó tres legados decisivos en el orden internacional. Uno, nunca como hasta ese momento se había empeñado una fuerza en la lucha contra la pobreza y la miseria en el mundo. Y sin Lula no hubiera habido los objetivos del desarrollo sostenible, y sin Lula no hubiera habido el compromiso que hay en el mundo en erradicar la pobreza extrema y en erradicar la muerte por hambre. Mi generación puede ser la primera que conozca el fin de la mortalidad por hambre en el mundo. Y la aportación del Lula, del Brasil de Lula, ha sido decisiva. Igual que la aportación en la conciencia en torno a la sostenibilidad del desarrollo. Y, por supuesto, la visión estratégica con la conformación de los BRICS de un orden multilateral en cambio, nuevo, distinto, que se abrió al mundo como consecuencia de la globalización. Quiero desde aquí mandar un abrazo de cariño, de afecto, de reconocimiento, de confianza al presidente Lula da Silva. Y recordar a todos lo que dijo él en una de esas marchas. Me han regalado un libro, no sé si será en esta que me han regalado, de las marchas de Caravana de Esperanza de Lula. Le dijo: Lula no soy yo. Hay muchos Lulas ahí. Pues ahora hay que demostrar. Lo tienen que demostrar todos los lulistas, todos los petistas, todo el Brasil progresista que no admite que la democracia sea la superioridad de los más poderosos. Un Brasil que no admite que se fuercen las instituciones para que gobiernen aquellos a los que casi nunca les importa la gente que no tiene de todo.
o la gente que tiene un color distinto de piel. Un origen humilde. Tanto lejos de ser esta una situación, que lo será, pero yo conozco al presidente Lula, compartí 7 años juntos, gobernando, siendo amigos, cooperando en todo, en todas las instituciones, como creo que conocer lo que quiere verles es fuertes, fuertes, y a por la victoria electoral, a por la victoria electoral, que cambiarán las cosas. Lo primero que tiene que hacer un hombre de izquierdas es nunca perder la confianza en sí mismo, en lo que representa, en sus valores, en sus ideales, y saber que la democracia es siempre lucha por la democracia. Claro que este es un trance difícil, pero los hubo más difíciles en la historia de Brasil. Mucho más difíciles. Y no digamos en la historia de mi país. Tener esa conciencia es esencial. Yo tengo una visión optimista, a pesar de las coyunturas. Yo sé que abrazaré a Lula. Y además sé que lo haré con un presidente del PT en Brasil. Tengo una visión optimista. Con todos mis respetos, no me siento que haya sido derrotado por el neoliberalismo. En absoluto. Es más, creo que los valores que representa la izquierda, de derechos civiles, sociales, individuales, han ido ganando la batalla histórica. Ah, ¿es una batalla siempre lineal? No, claro, por supuesto que no. ¿Hay retrocesos? Sí. Igual que en democracia no se pueden ganar todas las veces las elecciones. Es imposible. Hasta los socialistas suecos perdieron alguna vez. No, claro. Y sabemos que cuando eso sucede, y sucede, y sucede más veces, y si te gana la derecha, se van a estancar o retroceder. Pero ¿cuál es la línea de progreso de la historia? Yo pienso en la mayoría de los países, incluso aquellos que el destino les ha sido desfavorable, muy desfavorable. Y creo que la línea histórica es de progreso, de conquistas de derechos. Ah, que hay momentos de estancamiento y de retroceso, claro. ¿Que ahora vivimos la incertidumbre? Sí. ¿Que la crisis del 2008 provocó un tsunami económico y político? Sí. Pero no nos equivocaríamos si no acertáramos en el diagnóstico de cuál es la razón última de la crisis. Lo apuntó nuestro amigo en cierta medida. Es que hubo una potencia llamada China y los países emergentes que entraron en escena en la economía mundial. Y empezaron a ocupar un espacio del PIB mundial, de la riqueza mundial, que hasta ese momento prácticamente estaba concentrado en Estados Unidos y en Europa. Que apenas con el 16% de la economía hasta los años 70 tenían más del 50% del PIB mundial. China desaparecida. Pero no olvidemos que en 1850 era la primera potencia del mundo. La primera potencia del mundo. Y cuando China empezó a cambiar, a ocupar los mercados, a vender más barato, a producir casi ahora tan bien ya que las economías más avanzadas tecnológicamente, ha cambiado completamente. ¿Y ese cambio qué produjo? Un endeudamiento excesivo, brutal de Occidente, de Estados Unidos, que están cifras récord de deuda, y de Europa, para mantener su nivel de bienestar, sobre todo con una población envejecida. Un endeudamiento para mantener una economía que no se podía mantener. Y
entre otras razones, por eso esa regulación, más allá, por supuesto, del enriquecimiento de las élites, del sector financiero. Pero no nos equivoquemos. Detrás de los problemas de la economía occidental, detrás de ese hombre blanco, trabajador, industrial, de los estados de Ohio, de Pensilvania, que ha votado a Trump porque las fábricas se han desmantelado, está la emergencia de poderosos países emergentes. Es decir, de un reparto más justo de la riqueza en el mundo, porque no podía ser que estuviera en manos solo de Europa y de Estados Unidos. Y esto es lo que estamos viviendo. Y tardará el desenlace. Tardará el desenlace. Y sobre todo el desenlace hasta que China y la población china exija unos niveles de bienestar similares a los niveles de bienestar de los países desarrollados. Que los acabará exigiendo. En derechos laborales, en sanidad, en educación, en pensiones. Para ese básico esencial que Europa ha logrado y que Latinoamérica, especialmente Brasil, desarrolló de manera singular en la etapa del presidente Lula. Por tanto, tengamos esa perspectiva. Me parece fundamental que tengamos una buena capacidad de análisis. Aquí se ha dicho, y es verdad, que las élites neoliberales y del sector financiero tienen grandes think tanks y grandes pensamientos, o a la gente del pensamiento, brillantes. Y una de las tareas esenciales que tiene la izquierda y los partidos de izquierda es tener buenos think tanks, es tener buena reflexión política, es trabajar en red. Y deberíamos de hacer una gran organización, una gran red de fundaciones, de think tanks, de partidos de la izquierda. Porque al final, la batalla de las ideas es la batalla principal, la batalla de las ideas. Y en eso, la izquierda tiene que liderar. Diré, sí, aún queda por digerir las consecuencias, como en todo Oriente Medio, como las primaveras árabes, de esa crisis del 2008. Y queda todavía tiempo. Pero yo quiero hacer referencia a un ángulo que me parece esencial para la izquierda, en el que no podemos perder el liderazgo. Es un ejercicio de humildad que debemos de hacer, la izquierda y la política en general. Tenemos que estar mucho más atentos al impacto que suponen los cambios tecnológicos. Yo les voy a confesar una duda intelectual que tengo. Yo no sé quién ha hecho más por un modelo de libre mercado o de extensión de la globalización del comercio mundial. Si Thatcher o Internet. O Reagan o el contenedor, o la invención del contenedor, que es un acontecimiento decisivo para la extensión del comercio mundial. No hay más que ver las cifras. Contenedor de los barcos. Yo me inclino a pensar que Internet va a pasar más a la historia que Thatcher. Y que, por tanto, tenemos que tener ese ejercicio de humildad, de decir que las cosas, claro, esta mesa el único que ha estado presidiendo un gobierno, he sido yo, y en el G20, y he estado en la crisis, y, en fin, he visto las debilidades del sistema político, y a veces esa capacidad que las ideologías que creemos que nos van a aportar, de dar seguridad, de que la dirección de nuestras acciones esté respaldada, tal, y de repente sucede un acontecimiento imprevisto, imprevisible, y todo cambia. Bueno, pues ahora nadie está todavía barruntando qué va a suponer los big data y la inteligencia artificial en el sistema político, como todavía estamos digiriendo qué está suponiendo las redes sociales en la democracia convencional. Yo goberné si todavía sin redes sociales. Y me pregunto ahora que sigo, claro, lo sigo, sin Twitter, sin Facebook. O sea, ser ahora presidente con Twitter debe ser vivir al riesgo de un infarto permanentemente.
¿Alguien ideó Twitter? Seguramente no. Es fruto de la propia, de lo que ha supuesto el desarrollo más de Internet, Internet, Internet. Pero tengamos ahí la idea de lo positivo que eso va a suponer. Que esta revolución tecnológica va a hacer que si la expectativa de vida de la generación de mi abuelo en España estaba en 40 y pocos años, la expectativa de vida, seguramente la de mis hijas va a pasar de los 110, 120. Gracias a los avances tecnológicos. Claro, tendremos un problema. Es decir, que al final, si uno analiza desde la revolución industrial, más bien desde el nacimiento de los movimientos de izquierda, me da igual en sus variantes, primera, segunda, tercera, en fin, internacional. Yo el otro día en un debate, el profesor Chomsky preguntaba con unos amigos de la izquierda, debatíamos, ¿qué pensaría Carlos Marx si naciera ahora y viera, por ejemplo, en países como Suecia, Noruega, Alemania, España, que tienen casi el 50% de la riqueza en impuestos, que prácticamente todo es redistribución? ¿Qué pensaría Carlos Marx de un país como España, históricamente pobre, donde cualquier ciudadano inmigrante, un ciudadano de Senegal, que cae enfermo de cáncer en España, que sea ilegal, que no tenga papeles, es atendido por el sistema público, aunque el coste de esa atención del cáncer pueda costar 1 millón de euros o de dólares, exactamente igual que el presidente del banco más rico de España? Me hacía esta pregunta en un debate, ¿qué pensaría Carlos Marx? De ver que la sanidad pública universal, ya sé que esto no pasa en Estados Unidos, donde toda la clase media está angustiada, ahorrando para tener un buen seguro médico. Pero en España, debo decirlo, una modesta socialdemocracia ha logrado la atención sanitaria universal con uno de los mejores sistemas de salud pública del mundo. Igual que hemos logrado una movilidad social gracias a la educación. Ser el país del mundo más feminista, tener hoy el gobierno con más mujeres del mundo y saber que cuando ha habido la crisis financiera y el efecto de la crisis, en nuestro país no hubo una eclosión de derecha o de extrema derecha, no, una eclosión por la izquierda. Crítica, y que están en el Parlamento, la nueva formación, con nosotros gobernando ahora, porque a pesar de que la derecha gobernó a la salida de la crisis, la mayoría de los valores sociales, la mayoría de lo que se denomina la hegemonía cultural, es progresista, y eso es lo que importa, afianzar esos valores. Hacer un discurso ideológico fuerte cuando defiende los valores de la izquierda y de la igualdad. Y ese es lo que Brasil está llamado a hacer en una Latinoamérica que atraviesa un momento difícil. Después de la esperanza de procesos de integración, es verdad que 13 en marcha que llegó a haber, y ahora están enormemente desarticulados. Y el epicentro de esa desarticulación, de esa fractura, es un país al que he dedicado los 3 últimos años de mi vida, que es Venezuela. Venezuela. Por cierto, algún día podremos tener un debate sobre la actitud del gobierno de Chile en relación con Venezuela. Y de otros países. Y otros gobiernos. Diré que Venezuela es el laboratorio de cómo se va a sustanciar
muchas de las cosas en el continente. Brasil y Venezuela. Si en este continente se impone una solución pacífica de los conflictos o no. Si se abre nuevamente la puerta a una solución no pacífica. Y por eso pienso en Brasil y pienso en Venezuela. Creo que se entiende lo que digo. Dos, si este continente y esta región joven, riquísima en recursos naturales, en algunos de los cuales va a marcar la diferencia en el progreso, en el desarrollo y en el crecimiento económico en las próximas décadas, y que ha tenido una gran transformación en educación, que es al final la clave de todo, y en reducción de las desigualdades, aunque debería de ser más intensa. Si este continente interpreta adecuadamente la globalización con una visión progresista y asume un proceso de integración. Sin integración, sin cooperación, sin unión de los estados, la soberanía, que ya no es lo que era ni va a volver a ser, en un mundo global que es imparable. Les he dicho antes lo de Internet y la Thatcher para que seamos modestos intelectualmente y nos demos cuenta de que nadie va a parar la globalización, nadie va a parar los movimientos migratorios, al revés, se va a intensificar por el avance tecnológico, porque la humanidad no va a renunciar a incrementar la capacidad de intercomunicación en todos los terrenos. Es que en el año 1950 había 50 millones de turistas en el mundo. Y hoy hay más de 1.000 millones, y creciendo. Y el transporte cada vez va a ser más rápido, y las comunicaciones, todo. Y no vamos a renunciar a eso, igual que no se renunció a la revolución industrial, ni a la aparición de la televisión, ni de la radio. Y que va a cambiar la política, sí, pero les advierto, la política es la política. No hay vieja y nueva política. Hay medios de comunicación distintos y, por tanto, un idioma diferente de la comunicación política. Pero las grandes ideas políticas están prácticamente desde Grecia ahí. Y al igual que la arquitectura, hay estilo románico, barroco, gótico, modernista, colonial. No se me olvida. Pero la arquitectura tiene unos fundamentos comunes. Cómo construyes un edificio, cómo haces que se tenga. Pasa igual que la política. Es la aspiración de las ideas para transformar las cosas y hacer que los hombres y las mujeres sean más libres y más justos. Porque esa es la historia de la lucha política. La política está del terreno de la izquierda. Es la derecha la que no le gusta la política. Franco decía a sus ministros, Franco que ahora va a salir del Valle de los Caídos, Franco decía, no se meta usted en política. La derecha no le gusta la política. Y nosotros sabemos que es la palanca de los cambios. Ah, claro, siempre da resultado al 100%, no hay momentos de retroceso, pues por supuesto, no hay errores, sí, graves, sí. Nosotros somos los más interesados en que la democracia sea creíble por los ciudadanos, en ganar la confiabilidad de la democracia. Como se decía aquí esta mañana por la profesora, que las instituciones perduren, que sean socialmente creíbles. Esa es nuestra tarea. Y por tanto, tenemos que poner los valores democráticos, el respeto a la democracia, las reglas, la transparencia, como ejes esenciales de un proyecto de izquierda. Y ante todo, esa visión pacífica. Les pido que hagan todo el esfuerzo para que este mes de octubre sea un mes que también abra una puerta distinta en Brasil.
Le debo decir a todos los ciudadanos brasileños que hay muchos ciudadanos responsables políticos y no políticos, que tenemos gran confianza en Brasil, que hemos visto a Brasil escribir los mejores momentos de su historia hace pocos años, ser sin duda alguna un país de referencia, que lo necesita Latinoamérica, la idea de la paz, para sacar a Venezuela. Yo siempre que un país tiene problemas me aproximo, y graves, me aproximo con la idea de ayudar, no de destrozarlo, no de intervenir, sino de dar la mano. No de exigir ni de dar lecciones, porque antes tienes que demostrarlo por ti mismo. El espíritu de cooperación, el espíritu pacífico, el espíritu de diálogo, el espíritu de la paciencia, forma parte de los mejores valores de la izquierda. La paciencia, la contención, son valores de la izquierda. Y me resulta increíble ver a tantos políticos que han alzado la voz con Venezuela un día sí y otro no. Sin embargo, han guardado silencio cuando vimos lo que vimos con el impeachment aquí en Brasil. No hay doble vara de medir. Saben que la democracia es un sistema que se perfecciona en la medida en que no haya ni héroes ni mártires. Una democracia avanzada es aquella en la que no tenemos que recurrir ni a héroes ni a mártires. Y al final esto es una cuestión de cultura, de educación, de cultura, de educación. Necesitamos que nuestros países, por supuesto, crezcan. Y solo crecerán económicamente con más cultura y más educación. Necesitamos ganar las ideas a la derecha y solo la ganaremos demostrándolo con cultura y con educación. Se trata de dar ejemplo. No de responder con sus mismas artes. Se trata de dar ejemplo. De ser mejores en todos los terrenos. Cómo arraiga en la sociedad. Les diré que pueden tener la convicción y la seguridad de que cuentan con el apoyo, la simpatía y la solidaridad. Como país, como partido, como tarea histórica de millones y millones de hombres en el mundo, en Europa y en Latinoamérica. Que sé que van a ganar estas elecciones, que Fernando va a ser el presidente. Lo sé, es mi convicción. Y que además será una victoria, a pesar de todo, generosa. Sí, denle ese ejemplo, den esa lección. Aunque el instinto les pida otra cosa. Den la lección de la generosidad. Digan eso al conjunto de Latinoamérica. Y no crean que porque es verdad que hubo muchos gobiernos de izquierdas y ahora hay menos, aunque ya empezaba a cambiar el ciclo, como México. Yo no creo que las fuerzas de la derecha, y tienen mucha fuerza, puedan parar los procesos históricos de avance. No lo creo. Habrá frenazos. Pero se va imponiendo. Tengan esa convicción. Porque claro, si uno ha estado en los foros de la derecha alguna vez, de lo que pasaba en Latinoamérica desde el año 2000 hasta hace poco, pues pensaban que ya el futuro era siempre de los gobiernos de la izquierda en Latinoamérica. Y les diré, a la derecha habría que decirles, a la derecha en este continente, yo lo digo siempre con respeto y con humildad, que no hay sociedades viables sin cohesión social. Que no hay democracias estables si las desigualdades sociales son
son insoportables. Y eso es lo que tiene que entender la derecha, las élites, o una parte importante de las élites. Siempre explico lo que sucede en Venezuela, explicando el recorrido que hay desde el aeropuerto Maiquetía a Caracas. Es apenas una hora de recorrido. Hay que remontar mil metros, que es la altitud que está Caracas. Va subiendo, subiendo, subiendo por una autovía y a ambos lados están pequeñas lomas donde están los ranchitos, que son como las favelas, o peor. 1,5 millones que viven ahí desde los momentos de más riqueza y esplendor de Venezuela, en los 50, en los 60, cuando llegó a ser la tercera potencia económica del mundo, con el auge de la primera fase del petróleo, en PIB per cápita. Y todos sabemos las fortunas que hay venezolanas, y que después de décadas y décadas permaneció esa pobreza y esa miseria. Y eso explica lo que sucedió de la Cuarta a la Quinta República. Y luego, evidentemente, yo discuto mucho, porque cuando estoy con los chavistas siempre les digo que tengo una misión, que es llevarles al socialismo democrático y a la socialdemocracia. Y me dicen, eso jamás. Pero ¿cómo puede ser que uno de los países más ricos del mundo tenga ese conflicto y esa crisis? ¿Cómo la comunidad internacional, llamada occidental, buena parte de los países de América, han decidido buscar la implosión? ¿Cómo es posible? Este será un tema para el análisis en la historia. Yo soy un testigo incómodo. Pero hago la reflexión a los países que ahora sienten preocupación por los emigrantes que llegan a las fronteras, como Brasil y otros países. Cojan el momento de la aplicación de las sanciones, que prácticamente han bloqueado Venezuela, de las sanciones del Tesoro americano, que prácticamente han bloqueado Venezuela, y vean la relación que hay entre el éxodo de tantos venezolanos. Se podrá pensar lo que se piense del gobierno de Maduro, ser el más crítico del mundo al gobierno de Maduro, pero es una injusticia tremenda que esas sanciones económicas las esté pagando el pueblo. Una injusticia tremenda. Y si alguien piensa además que eso facilita un proceso de diálogo, de encuentro, se equivoca radicalmente. Yo espero que después de las próximas elecciones en Brasil cuente con la ayuda para cambiar este método que quieren instalar, no solo ahí, sino en otros muchos sitios, que es un método, no solo que discrepo de él ideológicamente, por mi afán por la paz, sino que además es inútil, contraproducente, y podamos contribuir a esa tarea. Debo decir que estoy encantado de estar aquí. Mantengan el optimismo. Mantengan el optimismo porque los valores de la izquierda son los que han ido cambiando el destino de millones y millones. El que nos ha permitido que la esclavitud que convivió con la democracia, la esclavitud, no olvidemos, en países europeos, sea un recuerdo en la historia. Y solo quizá nos falte una cosa como izquierda, que fue un fallo de Marx notable, y es que si hay algo realmente transformador, liberador, es hacer que desaparezca la mayor discriminación que ha habido en la historia, que es la de las mujeres.
la de las mujeres. En lo único que ha coincidido todos los continentes, todas las religiones y todos los movimientos económicos es no considerar el principio de la igualdad de género como un tema esencial. Y este es nuestro tema. Este es el tema que más libera. Allí donde más igualdad hay entre hombres y mujeres, donde más se remueven los obstáculos, donde más políticas de discriminación positiva hay, donde las mujeres ocupan los papeles en la cultura, en la educación, en la ciencia, en la política, hay sociedades más justas. Porque se trata de que la sociedad haga suya el valor de la igualdad, el de la no discriminación. Que hagamos, profesor Chomsky, como hizo la declaración de Pensilvania, la declaración de independencia de Pensilvania, estado que te es familiar, que decía: nuestra democracia no admite superioridad alguna. Pues hagamos que la democracia, que es nuestra, la democracia es nuestra, no permita superioridad alguna. Finalizo recordando la frase que me dijo una vieja mujer republicana con casi 90 años que había sufrido la dictadura, la represión. Dijo: yo no tiro la toalla, decía la señora, la compañera. Yo no tiro la toalla es mía. Pues eso, no tiren la toalla es suya y con ella van a ganar. Gracias. Ufa, são 5, quase 5:20, eu queria aqui consultar, sei que deve estar instigante, mas também já tem um bom tempo, se a gente vai mais uma hora com as perguntas e as falas finais, ou vocês querem fazer um intervalo? Intervalo. Vamos tocar? Então tá bom. Eu até tinha esquecido do intervalo, tá certo? Quem precisar mesmo sair, o faça, por favor, de maneira silenciosa. A gente pensou aqui, 5:20, para a gente ir até umas 6:20, mas cerca de uma hora, o que daria para a gente ter 6 inscrições, 2 já tem gente aqui que se inscreveu, que aí a gente já poderia começar. E se tiver mais outros interessados, é só levantar o braço, por favor. Então, eu queria começar com o professor Emir Sader, aqui na primeira fila, por favor. Obrigado. 3 breves observações. A primeira é o nome, progressismo, o que quer que seja. Temos que ter claro que o capitalismo vestiu a roupa do neoliberalismo nesse período histórico. Então, a esquerda do século XXI é uma esquerda antineoliberal. Essa é a linha divisória fundamental. O nome pode ser pós-neoliberal até que a gente tenha uma alternativa constituída e possa usar o nome. Segundo, aqui eu não acho que nós estejamos no ponto zero sobre alternativas econômicas, senão os governos do PT não teriam dado certo. Os governos do PT tiveram um projeto que não era neo-keynesiano, ele é econômico e intrinsecamente social. Então nós podemos aperfeiçoar, aprofundar, mas não estamos no marco zero. Terceira questão, que não houve tempo para abordar, é que a disputa fundamental no nosso tempo é ideológica, é de valores. Quando uma força política consegue impor o seu consenso, ela tem uma vitória posterior. A hegemonia norte-americana, capitalista e neoliberal, não é econômica, tecnológica, é ideológica. É the American way of life, o modo de vida americano. Nós temos que construir modalidades de convivência alternativas. Eu acho que esse é o tema essencial. Quanto à questão que o companheiro Rodrigo Zapatero planteou a Marx, eu recém lhe enviei um Twitter, estou aguardando a resposta, em seguida lhe entregarei. Mas quero reafirmar-lhe, companheiro, muita graça por seu discurso vigoroso de esquerda, que sim, vamos a ganhar. Que outubro, a primavera em Brasil, será a primavera roja, vermelha. Muita graça. Thank you.
Obrigada, Emir, pela por cumprir bem o tempo nosso aqui, tentar ficar nos 3 minutos, estendendo no máximo a 5, para a gente poder ouvir todo mundo. Por favor, Walter Pomar. Também são 3 comentários. O primeiro, o professor Bresser disse que ele não acha que a democracia está ameaçada, que não crê em volta para o regime autoritário. Veja, quantos aqui imaginavam que a gente ia estar vivendo hoje a situação que a gente está vivendo? E quanto contribuiu para a gente estar vivendo o que a gente está vivendo a ideia de que nunca mais aconteceria isso? Então, eu, de verdade, prefiro trabalhar com a noção de que existe, na direita brasileira, setores que estão dispostos ao golpe militar, se preciso for. Porque ter clareza disso, inclusive, é a condição para a gente impedir que isso aconteça. Essa é a primeira observação. A segunda é sobre o que o Ominami disse, que a noção de progressismo pode dar muito mais do que a noção de esquerda. Veja, eu queria voltar ao que foi dito na manhã. O Jorge Tayana falou que sem o welfare state não tem base para a democracia liberal. Mas ele poderia ter dito também que sem classe trabalhadora organizada, movimento socialista e esquerda, não teria havido nem democracia, nem estado de bem-estar social. E eu acho, sinceramente, que a diluição de tudo que esquerda significa na geleia do progressismo não ajuda nem a esquerda, nem o progressismo. Nesse sentido, eu, nesse aspecto, e só nesse eu concordo com algo que o Bresser disse, que é só com esse mesmo. Nós estamos aqui para debater, não para concordar. Perfeito? Ele falou, e eu discordo do Emir nisso, que falta a construção de uma visão de conjunto alternativa. E para construir uma visão de conjunto alternativa, é preciso demarcar o campo do ponto de vista ideológico e não cair na geleia. Então, de novo, para isso, demarcar um campo de esquerda é necessário. O progressismo é vago demais para cumprir essa função, sem contar que politicamente é também necessário demarcar o campo. E terceira e última observação, na lista de tudo de bom que o Ominami fez, que a esquerda ou os progressistas têm que ser, e eu não discordo de nada, tem uma coisa que me chama a atenção, que diz não estatista. Se com isso se quer dizer que a sociedade tem que se auto-organizar, eu estou de acordo. Se com isso se quer dizer que nós temos que fazer mudanças de baixo para cima, eu estou de acordo. Mas só até aí. Porque sem Estado não vai ter desenvolvimento. Ok? Obrigada, Walter. Agora, Paulo Mariante, enquanto ele estiver falando, a gente aceita inscrições. Não tem ninguém além dele. Se ninguém se inscrever, nós vamos começar a rodada com os expositores. Paulo Mariante, sou da BGLT aqui do Brasil, Associação Brasileira LGBT. Primeira questão, em relação ao Estado, como o Walter iniciou a colocação, dialogando com a observação do companheiro Ominami. Não me parece que o Estado, até pelo de onde ele veio, de onde ele surgiu, ele seja um modelo ideal para a nossa organização. Mas nós temos muita dificuldade de imaginar que, sem um processo, através desse Estado, mudando esse Estado, tendo esse Estado algo diferente, mais democrático e que sirva, de fato, às maiorias, seja possível se prescindir desse Estado. Essa questão nós precisamos esclarecer. Porque até numa questão que diz respeito às defesas de direitos das mulheres, de LGBTs, negras e negros, tantas outras populações, o Estado pode ser um instrumento. Só ele não, mas ele também. E em relação à discussão da esquerda, que o companheiro Zapateiro colocou, no caso do movimento LGBT, há muitas indagações, porque a esquerda, historicamente, nem sempre soube dialogar com essa questão. Ainda nesse quadrante, setores da esquerda apontavam a homossexualidade como doença, como perversão, e isso, do nosso ponto de vista, é uma forma de criminalizá-la. Então, essas questões de gênero, de diversidade, de raça e etnia, elas são ou não são, de fato, estratégicas para um projeto de transformação com o nome de esquerda ou de progressismo? Eu, particularmente, considero de esquerda. Então, essas questões, acho que seria importante que a gente pudesse clarear aqui no nosso debate.
o microfone ao lado. Obrigado. Iván González, da Confederação Sindical das Américas e do Comitê Internacional Lula Livre. Agradecer muito ao presidente Zapatero pela ubicação do tema da Venezuela. Eu sou venezuelano, agradeço a clareza na separação do assunto respeito de as críticas que podem ter na democracia e o modelo democrático venezuelano, o presidente Maduro. Somos venezuelanos que devem decidir quem vota de presidente, uma eleição democrática, assim como os paraguaios brasileiros elegem quem considera. Mas a pergunta na linha do presidente Zapatero é qual é a contribuição da esquerda e dos demócratas da América Latina e do mundo no sentido de parar a agressão imperialista que na Venezuela está sendo construída sobre um discurso de crise humanitária, de direitos humanos, para justificar uma agressão pior na situação dos venezuelanos. O chamado a atenção é qual deveria ser, claro, os demócratas brasileiros, esperamos que o câmbio aqui seja nessa linha, mas dos demócratas do mundo, no sentido de se posicionar frente à agressão do imperialismo americano na situação da Venezuela e da paz da América Latina. Obrigado. Dou-lhe uma, dou-lhe duas. Estão encerradas as inscrições, nós vamos para as exposições finais. Cada um dos expositores, algo em torno de uns 7 minutos. E a gente, ao final dessas considerações finais, a fala de encerramento aqui do ministro Celso Amorim e da Fundação Perseu Abramo. Então, vamos fazer na ordem inversa, por favor, ministro Zapatero. Muchísimas gracias. Solo quiero referirme a dos cuestiones. La primera es la que ha planteado el representante del movimiento LGTB. Me parece crucial y esto toca de lleno el debate ideológico desde mi punto de vista, lo que es la izquierda. Y además lo ha expuesto bien. Centré la cuestión en lo que afecta a la igualdad de género, porque también arrastra a la izquierda un sesgo machista y ha arrastrado históricamente un sesgo homófobo. Son dos palancas transformadoras, no solo porque haces mucho más feliz a la gente y porque la justicia de la igualdad de género es absolutamente incuestionable, sino que además ahormas, conformas una sociedad con valores pro-igualdad. Yo quiero referirme muy brevemente a lo vivido por España. Ustedes saben que mi gobierno fue el primer gobierno del mundo que aprobó el matrimonio homosexual y la adopción libre para parejas homosexuales. El primero del mundo. El día que se aprobó, yo dije en el Parlamento que no íbamos a ser los últimos, sino que una marea en favor de la libertad frente a la humillación, en favor de la igualdad frente a la discriminación, se abriría en el mundo. Cuando me han preguntado algunos gobiernos, ¿cómo es posible que la España católica sea el país más abierto para las parejas homosexuales? Y cuando es el orgullo gay en España es impresionante, vienen de todo el mundo. Es el país más tolerante, sin duda alguna. Yo siempre explico que salimos al debate sin fisuras, sin ninguna concesión, con todo el convencimiento, tanto en lo que era el matrimonio homosexual como en la adopción. Y allí donde gobiernos progresistas han dudado un poco, no ha sido tan clara la hegemonía lograda en la sociedad. Insisto, esto igual que en la igualdad de género, por supuesto, en la política en razón de diversidad, es decisivo para que un proyecto de izquierdas tenga
unos anclajes sociales tan poderosos que puede ganar una elección u otra y perder otra, pero que vuelve enseguida, porque esos valores sociales están ahí. Y el de la igualdad de género, aparte de que, justo, es decir, yo siempre he dicho, medio en broma, medio en serio, que la historia de la humanidad no es la historia de la explotación del hombre por el hombre. Como dijo Carlos Marx. Brillante frase, ¿no? Que la historia de la humanidad es la explotación. Es la explotación de las mujeres por los hombres. Esa es la historia de la humanidad. Quien ha tenido más discriminación, quien ha estado apartado de la sociedad en todos los órdenes, ha sido las mujeres. Es que la democracia convivió sin el voto de las mujeres, que es que resulta intelectual y política y moralmente, ¿cómo podrían llamar a eso democracia? Si la mitad de la población no podía votar. Esa es la mayor discriminación de la historia, la que ha sufrido un sexo. Y esto, o sea, la izquierda es ante todo quien lidera la lucha contra la discriminación. En el terreno económico, laboral, de sexo, etc. Y cuando uno expande los derechos civiles y las libertades individuales, conforma una sociedad con vocación de igualdad. Con vocación de igualdad frente a las muchas desigualdades. Y segundo, con eso termino, Venezuela. Claro. Es un test, es un laboratorio. Yo no he podido, o sea, aún no me creo, después de estos 3 años, la obsesión por Venezuela de tantos poderes del mundo. Es realmente insólito. No sé si es por las riquezas que atesora. Primera reserva de petróleo, posiblemente primera de oro, una de las más importantes de coltán. Está por descubrir todavía una riqueza en diamantes impresionante. No sé si es por eso. Pero quien quiera Venezuela, que respete a Venezuela. Quien quiera Venezuela, que busque la concordia. Quien quiera Venezuela, que busque el diálogo. Y que no haga política pequeña. Quien crea que va a ganar votos en su país denostando a un gobierno de Venezuela o de otro sitio, sabrá que está haciendo política pequeña. Porque habrá un día que se pregunten los venezolanos de a pie, no los gobiernos, dicen, ¿y qué hizo usted por mí? Tanto que habla al resto de los gobiernos y al resto de la comunidad internacional. ¿Qué hizo usted por mí? A pesar de un gobierno de otro gobierno. Nosotros tenemos que liderar desde una izquierda una radical visión de salida política y diplomática y pacífica de los conflictos. Esta mañana se ha expuesto aquí las consecuencias terribles que dio lugar la guerra de Irak, la intervención en Libia, en Oriente Medio destrozado. Destrozado. Y que la comunidad internacional, mientras no asuma la resolución del problema palestino y la conformación del Estado palestino, no verá un Oriente Medio con estabilidad. Y veremos y seguiremos viendo el terrorismo internacional islamista. Porque ese es el problema de fondo, de origen del Estado palestino. Nosotros somos internacionalistas y por tanto tenemos que estar en la globalización y en la visión pacífica y salida pacífica de los conflictos. Y ahora hay uno en Latinoamérica importante que es el de Venezuela. Cual sea el destino de la respuesta y de la sustanciación de Venezuela, marcará un tiempo para toda Latinoamérica, ¿eh? Claro, desde que llegó la administración Trump, el radicalismo se impuso para una solución de implosión, no negociada, no diálogo, acorralamiento,
sancione. Pero no va a funcionar. No va a funcionar. Ya se lo digo desde aquí. No va a funcionar. Debemos hacer que la política se imponga. No la fuerza. Que la visión de sentarse en la mesa aun con aquel que consideres tu mayor adversario, tiene que imponerse. Hay que erradicar la voluntad de eliminar al otro, al que no piensa como tú. Eso es la política. Y lo otro, la antipolítica. Y cuando hay política, puede haber avances y soluciones. Cuando hay antipolítica solo hay catástrofe y retrocesos. Y la izquierda no solo es la fuerza ideológica que tiene que liderar la respuesta económica a las desigualdades sociales. Ese es el papel, digamos, el ADN de la izquierda. La lucha en favor de los más humildes. La lucha en favor de reducirlas y combatir las desigualdades. Unas veces funciona el Estado y otras menos. Créame, yo he estado en el gobierno y he tenido todas las experiencias posibles. Unas veces funciona el keynesianismo y otras no te funciona. Porque está sometido a mil variables. Ojalá fuera solo decir, bueno, esta es la plantilla y por aquí voy siempre. No es así. Muchas veces vas teniendo que llevar una nave, fin. Y llega la tormenta y no es claro por dónde tienes que salir. Pero lo que sí debemos de tener una gran claridad en dos cosas. Y con eso termino. Que razonar económicamente no es conspirar socialmente. Esto seguro que el presidente Lula lo comparte conmigo totalmente, porque hablamos mucho. Razonar económicamente no es conspirar socialmente. Y dos, creo que la izquierda debe de incorporar el mejor discurso democrático. Jamás el fin justifica los medios. Dar ejemplo en las formas democráticas, en los comportamientos democráticos, me parece esencial. Yo sé lo que ha supuesto para muchos de ustedes que el presidente Lula no pueda ser candidato. Sé lo que sienten dentro. Me pongo en su lugar. Pero que ustedes lo acaten y lancen el candidato en el deseo de ver a Lula donde tiene que estar. El hecho de que ustedes lo acaten, ustedes con esto hacen un gran servicio a la democracia. Aunque no sean conscientes hoy. Lo escribirá la historia. Lo sentirán en el futuro. Y habrán ayudado a Brasil. Con inteligencia. Y con sentido común. Gracias. Obrigada, ministro Zapatero. Por favor, Carlos. Muy, muy brevemente. Quiero decir que estoy total y completamente de acuerdo con lo que ha dicho Emir. La izquierda, progresismo, como queramos llamarlo, tiene que ser radicalmente democrática y también radicalmente antineoliberal. No tengo la menor duda respecto de eso. Más aún, y respondo también a lo que decía Walter Pomar, yo creo en una izquierda que promueva una estrategia de desarrollo, una política industrial, y para eso se requiere un Estado fuerte. Cuando digo no estatista, es quizás hasta podría eliminarlo, pero trato de significar de que no todos los problemas tienen soluciones que vengan desde arriba hacia abajo, que hay que abrirle espacio también a la sociedad, pero siempre va a ser fundamental contar con un buen sistema de protección social y con un Estado que sea garante, finalmente, del bien público. No hay otro. Y desde ese punto de vista creo que no hay que
tener la más mínima ambigüedad. No creo en que haya que disolver la identidad clásica de la izquierda. Creo que tiene que ser el progresismo que yo planteo, un progresismo que tiene que estar bien anclado en los movimientos sociales, en la clase obrera, en los trabajadores, pero entendiendo también que tenemos hoy día una estructura laboral sustancialmente distinta. Tenemos digitalización de la economía, tenemos nuevas realidades que desafían también de manera muy profunda la acción tradicional del movimiento sindical y tenemos que abrirnos a esas nuevas realidades, pero en ningún caso para licuar nuestras posiciones, en ningún caso para renunciar a un combate que es el combate histórico de la izquierda, que es el combate por la igualdad social. Y en eso la izquierda es totalmente insustituible. Lo que digo, y en eso retomo también lo que dice José Luis, el desafío de género, el desafío de la innovación, hay nuevos desafíos, frente a los cuales yo tengo, se los digo seriamente, tengo dudas de si las izquierdas tradicionales están en condiciones, en su configuración actual, de dar las respuestas más adecuadas. Pero entiendo que esto es parte de un debate. Quiero decir que le agradezco muy, muy sinceramente también las palabras a José Luis sobre Venezuela. Hoy día hablar sobre Venezuela es difícil. La campaña comunicacional a nivel mundial ha sido espantosa. Solamente supera incluso la campaña respecto de Brasil, que también ha sido muy fuerte. Hoy día uno se puede encontrar con dirigentes importantes de la izquierda latinoamericana o la izquierda europea, que se hacen la pregunta de si Lula es inocente o no. Eso ha estado planteado. A mí me ha tocado, he estado bien involucrado durante los últimos meses en esto, y es una pregunta que se hace. La penetración de la campaña orquestada por los grandes medios, que hay incluso incorporado a grandes medios democráticos europeos. El país, por ejemplo, el país de España ha sido muy, muy duro, muy, muy duro respecto a Venezuela, sin duda, y también respecto a Brasil. ¿Y para qué decir respecto a Argentina? Y en eso, nuestra izquierda y nuestros dirigentes muchas veces no han sido capaces de resistir. Yo comparto plenamente y valoro el esfuerzo que se ha hecho por buscar una salida pacífica a la crisis política venezolana. Yo tengo críticas, tengo muchas críticas respecto al presidente Maduro, pero no me pierdo. Por de pronto, Chávez jugó el papel que jugó y no cayó del cielo. Fue la respuesta a un sistema corrupto, fue la respuesta a un sistema descompuesto de los partidos tradicionales venezolanos. Y no me pierdo porque sé, conozco también lo que es la oposición venezolana. Así, ahí lo que hay mucho golpismo, lo demostraron por lo demás en su momento. Hay sectores que están abiertamente por la intervención militar en Venezuela, están abiertamente por eso. Y creo que eso sería realmente fatal si esos sectores finalmente pudieran salir victoriosos. Quiero terminar con una nota de optimismo. Estamos en septiembre del 2018. Hace un año atrás todavía campeaban las ideas, los análisis, muy, muy sesudos, de muchos analistas que decían, miren, una gran noticia en el mundo. Se acabó el ciclo de los gobiernos populistas en América Latina. Se acabó y para siempre. Fue una pesadilla. Éramos pocos los que les decíamos, cuidado. Yo hice modestamente un libro donde plantea justamente, el título es Fin de ciclo o proceso abierto. Creo que está siendo proceso abierto. Yo realmente espero que López Obrador tenga un gran éxito. Es muy importante que él le vaya bien. Imagínense, podemos tener ya un gran triunfo de López Obrador con mayoría en ambas cámaras, carro completo, como dicen los mexicanos. Podamos tener a Fernando Haddad, de presidente de Brasil. Eso ya representa ni más ni menos que el 70% de la población latinoamericana, el 70% entre esos dos países. Y eso abre un cuadro distinto. Macri, que aparecía como una de las grandes estrellas del firmamento conservador latinoamericano, ahí está. En el ocaso. Y su amigo Piñera, ahí
no le va, le va mejor, le va mejor. Pero tampoco es alguien que tenga un futuro tan rutilante por delante. Entonces creo que en tiempos cortos las cosas han cambiado positivamente y hay razones para tener optimismo y mucha energía para las luchas presentes y por venir. Muchas gracias. Muito obrigada, Minami. Agora, professor Bressa. Então, primeiro, uma palavra ao Sader e ao Walter. Eu não sugeri que estivesse na escala no ponto zero. Né? Tem Keynes, tem o desenvolvimentismo clássico. Né? Antes disso, tem Marx. Então, nós não, evidentemente que não saímos da escala zero. Mas, como disse o Walter, falta uma visão de conjunto. Falta realmente uma proposta, especialmente macroeconômica e de economia política maior para a esquerda. Quer dizer, a dominação ideológica do neoliberalismo foi muito forte. Agora, eu acho que ficou muito claro neste workshop, especialmente pela visita dos nossos amigos do exterior, né? A importância absolutamente fundamental do Lula, né? No processo político mundial. A frase de um deles dizendo que, depois do Mandela, o líder fundamental, né? Que nós tivemos na esquerda mundial foi Lula, e é Lula, portanto. É uma coisa muito importante. Porque ele fez um grande governo, esse que é o fato. Né? E ele fez um governo que era de esquerda. Então, aqui nós nos perguntamos o que é de ser de esquerda. Eu fiquei pensando, eu tenho uma velha definição de esquerda, mas eu acabei acrescentando alguma coisa. Né? É óbvio que a esquerda é crítica da desigualdade, é crítica do autoritarismo, é crítica do imperialismo, né? É crítica do liberalismo econômico ou neoliberalismo, quer dizer, é crítica do individualismo e, portanto, é crítica do liberalismo político enquanto individualista. Né? E são as críticas. Para você ser de esquerda, você tem que ser crítico de tudo isso. Segundo, né? Você tem que ser democrático e visceralmente democrático. A democracia é uma conquista do povo em qualquer lugar. A democracia nunca é uma conquista das elites. Terceiro, né? Nós vimos hoje que, nós sabemos que a ordem é um princípio fundamental de todas as sociedades. Pois bem, o meu entendimento é que você só é de esquerda se você estiver disposto a arriscar a ordem em nome da justiça. Ninguém abandona a ordem, porque você... Se você for um revolucionário, você muda a ordem para o outro. Mas, fora da revolução, né, se você não estiver disposto a arriscar um pouco a ordem e deixar que o processo social se avance, né, se você quiser manter a ordem a todo custo, né, você não avança nem de nada, você não é de esquerda. Né. Finalmente, então, quer dizer, o que... Uma coisa que se cobra geralmente da esquerda é que faça a sua integração internacional. O Fernando Henrique Cardoso é especialista em dizer que o Brasil é um país fechado e que precisa se integrar internacionalmente. Eu não acho que o Brasil seja fechado. E eu estou de acordo que o Brasil precisa se integrar internacionalmente. Mas como? Não é em absoluto da forma que o Fernando Henrique pratica. É uma integração subordinada. A forma pela qual nós devemos nos integrar é pela forma do nosso amigo Celso e do presidente Lula. É integrar-se competitivamente, solidária e competitivamente. Não é só competitivamente, porque o elemento solidariedade é fundamental na esquerda, mas solidária e competitivamente. Feito isso, a última coisa que eu posso dizer é que o desafio que a esquerda em todo o mundo tem é, afinal, governar o capitalismo mais competentemente que os capitalistas.
E isso não é fácil. Mas é o desafio. Precisa governar, promover o desenvolvimento, garantir as igualdades e promover a distribuição. Não é fácil. Por isso que essa é uma tarefa que exige muita determinação, coragem e sorte. Muito obrigado. Para encerrar essa mesa, as conclusões finais do professor Noam Chomsky. Thank you. Well, one of my defects is that I don't hear very well, so I got a scattering of what was said, and towards the end, thanks to my wife Valeria's fixing this thing, I was able to hear, and one of her many virtues is that she's Brazilian, she's been able to keep me up to date on what's happening in Brazil much better than I could find out just from the international press. And she was also able to give me the gist while she was here of some of the comments I couldn't hear. I naturally endorse what's generally been said generally about the mission of the left. We should be democratic, open, seeking sustainable development, other virtues. These are the tradition of the left, and we should pursue them. Many questions came up about the, many comments, very good comments, about the role of the state and the way the left can use the state as an instrument for progressive change. Assuming that it is a democratic state. And we should bear in mind that such noble institutions as a democratic state barely exist. I talked about, there's a lot of talk about the illiberal democracies of Eastern Europe. That's true, very serious. But what about the liberal democracies of Western Europe? Well, as I mentioned, the liberal democracies of Western Europe do not have fundamental socioeconomic decisions in the hands of the public. They have them in the hands of bureaucrats in Brussels, unelected, and northern banks. And there's plenty of suffering because of that. So, for example, Greece is the striking case where the Troika bureaucrats employed what were called bailouts for Greece in order to bail out the northern banks using Greece as a funnel, while Greece practically, for their improper lending, while Greece practically collapsed. I mentioned the United States, supposedly the epitome of democracy, where roughly 70% of the voters are totally unrepresented in that their own representatives pay absolutely no attention to their wishes, as is shown simply by comparing attitudes, which you know a lot about from extensive polling, with choices made by the representatives. In addition to that, lobbying literally leads to writing of legislation. Furthermore, elections are literally bought. It's a critical fact about American democracy, very effectively demonstrated by substantial research, that you can predict electability for Congress and president with remarkable precision simply by looking at campaign funding. And that's the bare beginning. International economists sometimes describe the international political economy as involving what they call a virtual parliament, a parliament of investors, and which consists of investors and owners of capital who provide a second constituency for government,
One constituency is the public, who they don't pay much attention to. The second is the a virtual parliament, who make carry out a moment by moment analysis of policies. And if they don't like it, if they don't like policies, they have a variety of devices for undermining them. In Latin America, it's called corruption. In the United States, it's called legal, but it's not very different. Devices like, for example, a capital flight. If you don't like a policy, you send your capital abroad, or you disinvest, or something. You go to a tax haven. That's called legal, but it's just another form of corruption which undermines the political system. When we talk about the role of the state, we should recognize that what's called development is very in so-called market societies is very substantially the result of taxpayer subsidy. It's initially fundamental research and development, the risky stage of development, the costly, risky stage, is typically borne by the taxpayer. You take a look at today's high-tech economy. Incidentally, this goes back to the origins of capitalist development in England in the 18th century all the way through. But just take the modern high-tech economy, the internet, computers, satellites, iPhones, lasers, and just take a careful look at where they came from. Overwhelmingly, it's long periods, decades of public funding, public subsidy, things like procurement by the government. When industries like IBM make huge computers they can't sell, the government picks them up. The internet, for example, which many people mentioned, I happened to be initiated in a lab where I was, the lab where I was, in fact, in the late 50s by J.C. Licklider and others. For about 30 years, it was developed through public subsidy, public funding. Finally, in around 1995, it was handed over to private enterprise to exploit. It's a gift from the public to private enterprise. Computers were developed from the early 50s until the first computer that was marketable was Apple in 1977, first one that could be sold for a profit. That's after about almost 40 years of research and development by the public. We're supposed to have a capitalist economy. One of the principles of a capitalist economy is that if you invest and make a risky, costly investment and ultimately becomes profitable, you're supposed to get a return from the investment. It doesn't work like that in our society. The public pays, but it doesn't get any return. So the public does not get a return when Apple or Microsoft or others get are able finally to market something that was created with public funding. You take a look at this, an economic historian, Maria Mazzucato, who analyzed among other things the iPhone. It turns out just about every component of the iPhone traces back to long-term public investment through the government. And this is only one of the many means by which we create what's called a market economy, which to a large extent is an economy of public subsidy and private profit over with long, extensive periods of public subsidy. There's no time to go into it, but that's pretty much the whole history of development, starting from 18th century England. Can the state be used by a democratic state be used by the public for a positive social change? Yes, of course. It's happened, in fact. The period of regimented capitalism, golden age, the period in which that happened. And right now there are many things to be done. So for example, the massive subsidies that are given to major industries
have no legitimacy, and they're very harmful. A bit of talk about the growth of the financial institution, spectacular growth since the onset of the neoliberal programs in the 70s. It's mostly harmful to the economy. One of the reasons for it is it's publicly subsidized. I mentioned an IMF study, one of many indications, that virtually the whole profit of major financial institutions comes from a tacit government insurance policy, which the public pays for in all sorts of ways. The energy corporations are massively subsidized, hundreds of billions of dollars a year. And not only does that radically distort markets in favor of concentrated private capital, but it's also leading to the destruction of organized human life. That's not a small point. Anybody who's not living under a rock knows that we're in a period of an impending existential crisis from global warming. The biggest bank in the world, J.P. Morgan Chase, major bank, Jamie Dimon, competent executive, recently said that he could win the next election if he ran. One of the things that he's doing is rapidly expanding investment in fossil fuels. Well, makes sense if you want to make short-term profit. Doesn't make any sense if you want human life to survive. And this is supported by government subsidies, which keep the banks functioning, along with direct subsidies to the energy corporation. Now take the subsidies to agribusiness. That's a very significant part of NAFTA. NAFTA is supposed to be a free trade agreement. That's the rhetoric. How are Mexican campesinos, no matter how efficient they are, going to compete with highly subsidized U.S. agribusiness? Well, answer, they're not. We see the consequences. They're driven off the land, can't survive. They try to come to Mexico, to the United States, stop at the border, imprison the children, are thrown in detention camps, along with people fleeing from the wreckage of what the U.S. did in Central America in the 80s. Yeah, these are all things that the state does and doesn't have to do. Take the trade agreement, NAFTA, World Trade Organization, and so on. One of their essential components is highly protectionist subsidy to private corporations. One of the reasons why Bill Gates is the richest man in the world, or close to it, is that the trade agreements give Microsoft a monopoly pricing right. Gates is undoubtedly an intelligent person who had good ideas and so on. Partially, he was able to exploit the research and development in the public sector on computers and software over many decades. Partially, he's able to rely on the monopoly pricing rights that granted by the intellectual property rights components of the World Trade Organization, which are utterly exorbitant patent rules. If they had been in place when the U.S. was a developing society, the United States would be exporting fish and fur right now, literally. All of these are parts of what the state does and doesn't have to do. There are many other possibilities. The public support for predatory institutions like the energy and financial institutions doesn't have to be there. A small financial transaction tax could radically reduce the harmful impact of financial institutions, very rapid trading and so on, while at the same time providing that badly needed revenue. The virtual Senate, the virtual parliament, doesn't have to exist. There was considerable talk about Venezuela and Brazil, naturally. And if we look at them, they illustrate this phenomenon. Both Brazil and
Democratic administration, which is very true. It had remarkable achievements. That was actually true in Venezuela too under Chavez. It was radical reduction in poverty, sharp increase in educational opportunities. The government was highly popular. If you look at the polling organization based in Chile, Latino Barometro, take a look at their results over the Chavez years. Venezuela was right next to Uruguay at the top of support for democracy and support for the government. There were flaws both in, there were problems both in Brazil and Venezuela, some of them external, some internal. As far as Venezuela was concerned, the virtual Senate was destructive. It hated Venezuela's actions at the very beginning. There was a military coup supported by the United States. There was constant sabotage, massive capital flight, and so on. A capital strike, which closed down the major industry of oil. But there were also internal problems. One of the internal problems in both Brazil and Venezuela was failure to diversify the economy. In Venezuela, the reliance on oil remains about 95%. That's not a recipe for development. In Brazil, the fact that China was, in Venezuela, it was a matter of high oil prices when they collapsed, the economy collapsed. When, in the case of Brazil, China's absorption of massive primary product seriously distorted the Brazilian economy. It meant that there's a lack of development of manufacturing, first of all, because resources were placed elsewhere, secondly, because of the competition from artificially cheap Chinese export, which is part of the development problem. Another problem in both countries was what's called corruption in Latin America, a feature of the electoral system, which was not terminated either by Chavez or by Lula. It went on, that series. As I said, in North America, it's not called corruption, but it happens on a massive scale. Those are serious problems. All of that has to be overcome, and there are many ways to do it. There are good, concrete suggestions about how to develop a sustainable green economy. There are ideas partially implemented to try to change the government policy, I'm talking about the United States now particularly, of requiring corporations to be based on shareholder profit. That doesn't have to be done. That's a government decision. Government corporations are government-created institutions. They follow the government design laws of governance. Part of the neoliberal program, the Friedmanite idea that corporations have to work for shareholder profit, which means the profit of a very narrow sector of the population, major banks, and so on. That's not a law of nature. That was instituted in the early 80s, and it's a large part of the reason for the rapid inequality, the explosion, as I mentioned, of CEO compensation by 1,000%. It could be, corporations could be dedicated to stakeholders, the community and the workforce, to their benefit, perfectly legitimate. In fact, you can go beyond that. Here we begin to think about significant reform. Go back to classical liberal ideas from John Locke to Adam Smith to Tom Paine, all the way through to Abraham Lincoln and the 19th century Republican Party. One of their fundamental conceptions was that the right to work under your own control is an inalienable right, just as it's an inalienable right not to be a slave. It's an inalienable right not to be a wage laborer. This was
was actually a slogan of the Republican Party of the 19th century. It was regarded as so obvious. The wage labor was regarded as different from slavery only in that it was temporary until you become a free person again. Well, that crashed against the rise of industrialization. There's a reason why, and that you read Adam Smith, his examples, like a pin factory, had 10 employees. You know, wasn't talking about an industrial economy, but an economy basically of farmers, where people could then free themselves from the semi-slavery of wage labor. The inheritor of these classical liberal ideas is authentic socialism, not what's called socialism, meaning state control by a party leadership, not socialism. Socialism meant workers' control, producers' control over production as part of a general democratic society. That's an ideal that is not all that remote. Pieces of it are being constructed in the present society. That could be an ideal for the future. It would ultimately tend to dissolve the state into a real democratic state. I think these are all ideals that the left not only can have in mind, but can begin to implement in bits and pieces, following actually Bakunin's advice to build the elements of a future society within the present one. So the whole spectrum of possibility, from things like a financial transaction tax, to changing the rules of corporate government, eliminating subsidies, dropping the highly protectionist elements of the international trade agreements, all the way up to creating a true democratic society in which institutions are under actual public control, including the productive enterprises which you develop, and working for sustainable society which will enable the human species to survive the existential crisis that is facing, which is a very dark shadow that casts its gloom over everything to be discussed. Com a palavra do professor Chomsky, a gente conclui essa mesa que eu tive a honra de coordenar. Eu queria chamar o ministro Celso Amorim e o diretor da Fundação Perseu Abramo, Arthur Henrique, para uma rápido encerramento desse encontro. Bom, em nome da diretoria da Fundação Perseu Abramo, Rosana, Arthur, o Joaquim Soriano, o Márcio Postman, Vivi, Isabel, a gente queria agradecer muito, primeiro, os nossos convidados palestrantes nacionais e principalmente os internacionais que viajaram um longo período para estar aqui conosco, dividindo este dia de hoje e trocando essas ideias. Agradecer muito a presença de todos os nossos convidados ao longo do dia de hoje, do Conselho, todos vocês que estiveram aqui, do GRRI, do Grupo de Reflexão de Relações Internacionais, da Executiva do Partido dos Trabalhadores, ou seja, a gente gostaria muito, em nome da Fundação Perseu Abramo, de agradecer e agradecer especialmente a todos os trabalhadores e trabalhadoras da Fundação Perseu Abramo, que, afinal de contas, se colocaram ao longo desses últimos dias para que a gente pudesse estar aqui ao longo desse dia de hoje, possibilitando que esse seminário fosse, na nossa avaliação, um sucesso que foi, e agradecer especialmente àqueles que nos assistiram, que não puderam estar aqui presente, mas também que nos assistiram via as nossas redes sociais. E como não poderia deixar de ser, aquele que, junto com o Villepin, tiveram a ideia, foram os idealizadores desta nossa agenda desse dia de hoje. Então, passo a palavra ao ministro Celso Amorim. Bem, muito obrigado a todos. Eu não vou repetir todos os agradecimentos aqui que já foram feitos
em nome de todos, pelo Arthur. Foi um imenso prazer, evidentemente, fazer um seminário como esse. Foi um grande desafio a cada momento você pensar, porque a possibilidade das pessoas não virem é muito grande, porque são pessoas extremamente ocupadas, são pessoas requisitadíssimas, e ter aqui hoje, como temos o Noam Chomsky, que talvez seja um intelectual da nossa geração, da minha, não, da nossa geração, digamos assim, mais, digamos, intelectual, ativista, mais conhecido do mundo, não é? Mais requisitado do mundo aqui entre nós, é uma grande honra. Eu acho que os aplausos durante o momento da entrada já foram muito expressivos. Ter três ex-chefes de governo europeus, dois social-democratas, como o nosso querido amigo Máximo D'Alema. Aliás, quero dizer também que indiretamente ele também tem um papel aqui, porque o Máximo D'Alema, nós estávamos antes pensando em fazer um outro seminário, antes das coisas aqui no Brasil terem se agravado tanto, que era um seminário que era uma continuação justamente de uma discussão de soluções progressistas para as crises modernas. Ele presidiu um trabalho que foi feito pela Fundação Europeia de Partidos Progressistas, e eu tive a honra de participar. Então, quem sabe a gente, a Fundação Bertrogramo, faz uma outra dessa. Bom, ter, além disso, o Villepin, como já mencionamos, um homem que vem da direita republicana francesa, mas que talvez, do ponto de vista da política internacional, tenha uma visão muito progressista, uma visão de política, e não só da política internacional, mas mesmo das coisas que precisam ser feitas internamente. Bem, seria muito difícil ter o Bresser aqui, que foi, agora já foi, mas o Bresser que foi ministro do governo Fernando Henrique Cardoso, foi ministro do governo Sarney, mostrando a pluralidade aqui das origens, mas a convergência das preocupações nesse momento tão difícil que o Brasil vive. Quero fazer só dois comentários e com isso eu termino. Um comentário vem das palavras do José Luiz Zapatero com relação a sua identidade. Isso vale, como ele disse, para as pessoas e para os países, não é você quem define, são os outros quem definem. E eu acho que a presença dessas pessoas hoje aqui demonstram mais do que qualquer palavra que possa ser dita a importância que o Brasil tem no mundo, a importância que a democracia no Brasil tem para a democracia no mundo. Eu acho que isso é a essência desse seminário. E o outro comentário que eu queria dizer, mencionou-se aqui, obviamente, dois grandes ausentes. Afetivamente, eu compartilho também o que disse o Minami sobre o Marco Aurélio Garcia, que foi um companheiro extraordinário durante esses anos, e já muito, desde antes ele já era um inspirador de políticas do Partido dos Trabalhadores e de toda a esquerda brasileira. Mas eu acho que tem que ter uma coisa também que não se pode deixar de dizer, que é o poder convocatório do presidente Lula, que é mesmo ausente, mesmo na prisão, na realidade foi o presidente Lula quem convocou essa reunião. Lula disse, presidente. Lula disse. E eu acho que isso é uma coisa muito, muito importante. E eu quero, aqui só para os nossos convidados estrangeiros refletirem um pouco sobre um aspecto, que é um aspecto muito gráfico de toda essa situação. Como é possível que uma prisão de uma capital de província seja mais visitada por grandes personalidades internacionais do que o Palácio Presidencial? Alguma coisa está errada. Vamos corrigir.